Bonsoir Kara, bonsoir Namtchougou, bonsoir Bassa, bonsoir Atakpame, Adjengre, Sokode, Bafilo, Kpalime, Aneho, Tabligbo, Notchen, Tchevie. Bonsoir au vaillant peuple togolais. Vaillant peuple togolais qui continue de lutter pour sa liberté, qui est face à la plus vieille des dictatures en Afrique, au Togo. Bienvenue dans votre émission La Voix du Peuple, une émission du peuple par le peuple. Vous avez suivi sur les réseaux sociaux la grogne sociale, la colère qui s'intensifie. Et finalement, le peuple togolais se réveille lui-même. Mais entre-temps, on a arrêté plusieurs compatriotes qui dénoncent la malgouvernance au Togo. Nous saluons de passage tous les prisonniers politiques. Jean-Paul Ombolo a fait sur le 26 mai dernier, c'était l'arrestation de Amron. Et c'est la goutte d'eau qui a débordé le vase. Les réseaux sociaux sont en ébullition. Du moins, panafricains et togolais se sont réunis pour combattre ce régime qui continue de martyriser son propre peuple. Et vous l'avez suivi, des images de la mobilisation populaire, sur le mouvement populaire, dira-t-on, où la révolution est en préparation. Et cette mobilisation a été lancée. Vous le savez qui? Un Togolais lambda. Des Togolais lambda. Plusieurs Togolais lambda. Mais surtout, des blogueurs, des influenceurs ou encore des TikTokers, conduits donc par le général Zaga Bambou. C'est Radio à vous le qu'il appelle général Zaga Bambou. Merci à toi. Et ces blogueurs, la plupart d'entre eux, ne parlaient pas entre-temps directement de la politique. Non, ils ne s'intéressaient pas trop. Ou soit ils avaient peur de parler de la politique parce que c'est la dictature. Mais enfin, Zagababo les a convaincus. C'est le mot juste. Ils ont pris conscience. Ils ont rejoint la lutte que nous menons depuis plusieurs années. Alors, quel commentaire faire de cette mobilisation hier? Nous en discutons avec vous, mais également avec notre invité, Tino Doglo Agbeliko, un des acteurs du soulèvement populaire du 5 octobre 90. Pourquoi nous l'avons invité? Parce que nous autres, à l'époque, nous avions eu 15 ans. On a vu comment les quartiers se sont réveillés, quartier par quartier, village par village, famille par famille. Nous allons partager avec vous, avec ton invité, cette expérience. Fofo Tino Doglo Agbeliko, bonsoir et bienvenue en toute résistance sur Radio Avolité. Merci, cher frère Sylvain Amos. Merci à toi, à tes équipes. Je dis merci aussi aux auditeurs qui sont en ligne, qui se sont branchés sur les fréquences de Radio Avolité. Et ainsi que au-delà, ceux qui vont nous rejoindre dans cette émission qui est d'un caractère très important. Tout à fait. Surtout après la journée du 6 juin qu'on a connue hier. Je voudrais dire merci pour l'invitation et saluer le peuple togolais et tous les participants à l'émission. Merci. Et ceux qui seront à l'écoute, évidemment. Voilà. On ne va pas perdre du temps car nous sommes dans un moment très, très crucial de notre lutte. Un moment où nous devons interpeller tout le peuple togolais. Alors vous avez suivi ce soulèvement populaire. D'ailleurs, vous êtes aussi très présent, actif sur les réseaux sociaux. Vous nous suivez de près. Nos frères, nos compatriotes, nos patriotes, vaillants patriotes, blogueurs, merci infiniment à vous. Nimagayo nyakpata ben kokekion. Amerika ekpe jɔname vovovo, Zagababo akpe nɔ, Jamie akpe na mi. Tu les as suivis, Tino Doglo Agbelenko. Ce n'est plus l'opposition, ce n'est plus la société civile ordinaire qui a lancé ce mouvement. Nous sommes tous surpris. Vous, en tant qu'acteur du soulèvement populaire, quelle était votre réaction? Bon, tu sais, Sylvain, tu as eu à m'inviter ou bien me convier à venir partager la parole patriotique sur tes antennes un certain nombre de fois. Mais tu te souviens qu'à chaque fois, bien à chaque passage, j'ai toujours parlé de la nécessité d'une relève pour les forces, les énergies vieillissantes que nous sommes. Quelqu'un de mon âge aujourd'hui, je suis de l'autre génération. Mais c'est un plaisir vrai, un plaisir profond de constater que cette relève que nous avons appelée de tous nos voeux, parce que la vie elle-même est un renouvellement. Et je sais qu'il y a une citation qui est très chère à ton cœur, que tu as souvent citée. C'est l'appel intergénérationnel de Frantz Fanon, qui demande à toutes les générations d'identifier à un moment donné leur mission. Parce que chaque génération, évidemment, a une mission exacte à accomplir dans son cheminement. Donc, Frantz Fanon a dit que chaque génération doit identifier la mission qui est la sienne et l'accomplir ou la trahir. Bon, donc, nous sommes arrivés à une évolution de l'histoire politique de notre pays qui est aujourd'hui enrichie par la montée en puissance d'une nouvelle génération d'activistes et d'acteurs politiques. C'est vrai que nous ne les avons pas connus au départ comme des activistes intéressés par des sujets politiques. Mais avec l'arrestation d'un des leurs, je veux parler de notre frère Amron et tout ça, il y a eu une vraie cristallisation à ce niveau. Et tous nos frères activistes dont tu as cité les noms, je voudrais profiter de l'occasion pour leur rendre un hommage vibrant pour avoir ressenti le devoir patriotique de rompre le voile de la peur et de la terreur et d'enfin s'exprimer de façon authentique, de façon forte pour porter les revendications politiques au Togo. Parce que au Togo, la vie politique, c'est devenu un enfer. Les Togolais ne vivent plus. Les Togolais sont devenus esclaves sur leur propre sol. Et quand je pense que dans ce pays, il y a eu, il y a 34 ans, une conférence nationale qui a voulu tracer un nouveau destin, un nouveau cheminement, une nouvelle trajectoire pour la nation togolaise. Quand j'y pense, je dis que c'est invraisemblable. Je crois être dans un mauvais rêve. Mais nos frères activistes, nos sœurs activistes ont alimenté la fusée du peuple de nouveau. Ils ont remis du carburant et ils ont remis du gaz. Ça, ils méritent un hommage particulier. Mérité. Ils méritent un encouragement. Et je voudrais leur dire de ne pas céder, de ne pas baisser la pression. Je voudrais les en conjurer de maintenir le cap. Parce que nous, nous avons besoin de relève, certes et certainement, mais nous sommes encore actifs à l'arrière-plan et disposés à les orienter, à les guider, à les éclairer avec notre expérience, notre conseil, nos conseils, nos recommandations, notre inspiration face à la situation nouvelle. Nous sommes ouverts, notre porte est ouverte à tout moment pour que nous puissions, nous, en tout cas, nous puissions coopérer les uns avec les autres. Échange d'expérience, parce que l'expérience, il y a une certaine classe d'âge qui la possède. Mais l'énergie et le capital de décision se trouve désormais aux mains des jeunes de la génération actuelle. Et qui sont aujourd'hui incarnés par nos activistes. Zaga, Bambo, Togbevi PC et tous les autres. Et tous les autres. Dissoro et tous les autres. Madame la marraine et tous les autres qu'on entend, hein, sur les ondes des réseaux sociaux. D'accord. Alors, Tino Doglo Agbelenko, puisque vous n'avez pas assez de temps pour nous, on va aller à l'essentiel. Alors, sans langue de bois, pendant plusieurs années, Je ne sais pas depuis quand, mais l'opposition, la société civile n'arrive plus à mobiliser. Ils font face à la dictature. Ce n'est pas leur incapacité de mobiliser, hein, ça il faut le dire. Ils font face à la dictature également. Et après, sans langue de bois, il y a aussi nos guéguerres, nos petits guéguerres. Celui-ci rassemble mieux que celui-ci a fait ça, celui-ci a fait ça. Finalement, le peuple togolais s'embrouille, ils disent que oui, bon voilà, les politiques, on n'en veut plus. Voilà. Mais est-ce que vous comprenez comment ces blogueurs ont pu arriver à mobiliser le peuple togolais qui jadis, ça fait longtemps, on n'a plus vu ça à Lomé au Togo? Oui. Si ne la nyɔ anyi ma dzo do gɛngbele kpɔtia me la. Enyo ela nyo eya dzɔdzina parce que game on va ka bɔ vɔ mu dzɔdzina mu gblẽ nu sugbɔ o dzo do nya ŋuti le gɛbɔ me faa. Aƒe nya kpɔtia nu la. Eya mu nɔna d'accord ko o nya be radio Avoletea oui. Da ko la si me mia nɔvi ko la agble dzia de. Wa se zereka. Wa se nya ya mia be nya ne ɖo lãme nɔ si gbe leke mia nɔ o ɖana nyi mɔ na mi sa mi. Eme kɔ. Ɖona ʋu kame na mi nene la. Eme kɔ. Ee akpene leke o biɔ nya. Be leke wɔ kaka ye mia nɔvi blogger nya nye ŋgba le yɔ be blogger o nya leke me le yɔ wa. Ma gblɔ na wa. Gblɔ na mi fa la. Ma gblɔ na ne a divulguer ne wa ba ɖo wa gbɔ. Be ils sont devenus des bloqueurs. Ah, bloqueur, o bloqué nous. Fiɔ le bloqué nous. Wow, yeah. Ils sont passés du statut de blogueur à celui de bloqueur. C'est des bloqueurs de tyrannie. Vous combien? On l'a bloqué, on l'a bloqué, allez venez à m'tasser le benyale. On l'a levé na ok on radio. Allez venez m'tasser là on le bien. Enya ki la nyi fifi ya. Mi kpɔ be san ne mi do ya si me ade. Eh, miakpata mi nɔna vovovovo. Ame sia ame la hɛn be couleur sɔ va. Ame sia ame la hɛn be nuƒoƒoƒo va, ye be glo wɔwɔ, ye be azɔli zɔzɔ sɔ va. Enuwo va na be togoviwo ŋgɔ va le nya alɔke dzi wo la yi o. Wòle kpea. Togoviwo ŋgɔ va le nya alɔke. Nua va le ɖo ɖe kaka. Et puis mi nyi mía fofo ko le ŋkɔ na avua kakakaka ƒe ame gbã ya. Eɖewo wo meɖo be nua ne nyi nene o. Woyɔna be nu ɖe be dérive. Ne mi le aklo me ɖe, ye ma deti nye ku anyi miaƒe etɔgbɔtɔ mi nye. Etɔgbɔtɔ mi nye. Enɔ nya tɔgbɔtɔwoe. Nyi ne nyo wa ɖe. Ne wole aklo dzi, wole mɔnɔ dzi alo le gbaga dzi ye ma deti aŋe le alɔme na wa avu ɖe ŋutɔ be dzina keŋ gbɔ wogba te hena akloa sɔ va na go. Donc a dérive ɖe va Togo be politique me. Egɔme le nyi be normalement míagblɔ clairement be enu ko yɔna be multipartisme edu ke le démocratie me vɔ edu ke le démocratie me vɔ ye me wɔ ne le ye womla na anyi o kpɛa multipartisme kuntu be nyo sɔ tsɔna sɔ bla na anyi ɖe aba dzi va ne ŋkɔ ɖo aba oa woma te ŋu nɔ ƒle kuntu anɔ da kɔ ɖo kuntu ya etɔ nye bleu, kuntu nya yibɔ, ame ya tɔ rouge ye vɔ aba ŋkɔ le oa enua va ɖe fun mu nyi ehwedzagɔ ye be nyi ye mi la gblɔe la sɔ na be mía fofo wo la bi dzo wo ŋutɔ nya be yewo le piégé wonya be ɖe enu ya wɛtɛkle ame ke le fifia ŋutasẽla vitukui ke le fifia toa be gamea ɖe dawe wa ewɔ tu etu be démocratie ke mi le dzia be ŋgba vɛ me o ewɔ ehe mɔ tu nu ɖe kpekpe do atame ne ŋkɔnɔlawo mía fofowo be enua ŋgba vɛ me o donc enua le afi ɖe kakakaka va ɖo afi ɖea mɔdetia va ŋe le alɔme na woa akloa etɔdzi ŋua trɔ zua la dérive ale ƒo le dzo ebi dukɔa le axɔa dzi le xɔa me be yewo la va yi ɖoa yewo la nyrɔ yewo la ɖoa yewo la nyrɔ vɔ ame ɖewo le kple xɔa me kakakakaka ewɔ me nua egblẽ tsi alɔme nɔ to ŋutasẽlawo be afɔɖeɖe me gake nua le nenea va ɖo ga ɖe mea egblɔna be enu nya enu wɔna ame nya nu awɔ egbe lagba awɔ sɔ lagba wogba gblɔna zã be ne dan ɖu alo kpɔ avlɔkuia asi nɛ eva ɖo ga ɖe mea ɖe si yedze ɖo la va nɔ be nu ya ke me yewo lea mate ŋu yi o magba te ŋu yi o magba te ŋu yi o be mu nyi maɖu ministre be nya ye o mu nyi ma nyi député ye nyi Togoviwo va vu o mu nyi ma nɔ mairie ɖe ma nyi conseiller municipal ye nyi avu ke Togoviwo ɖo te o la avu ke mi ɖo te ke o ɖo nyikɔ ne apo dradɔwɔƒea be avu le tea ɖe avu wɔe nyi be míagu du Togo be anyigba atrɔe aƒã nuku yeye aƒã nuku yeye ɖe anyigba dzi ne nuɖuɖu va bɔ ne Togoviwo wa ɖu la vovo ne va na mi efɛn me lãme ba kɔ na mi le dua me la ne mi dze dua mi ayi kɔndzi. Míawɔ akɔnta ne míabe nunɔamesi kewo le mía si le dua mea ɖe. Ne edumevi ɖe gloe kakaka, fiɔxa la do alɔ ɖo ɖe egbɔ la, fiɔxa la do alɔ ɖo ɖe egbɔ la. Edu gãgãgãgã ko me mi le fi ya ɖe. Hein? Sylvain Amos, edukɔ me mi va be ɖo le yevuwo gbɔa ɖe. Ɖevi ko le keke le sukulua, wodona dzesiwo la. Enyo. Wodona dzesi ɖeviwo. Enya ɖe ŋdza biɔ. Tɔte, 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 ma terminer nya ya. Ewo be ŋɖo game sugbɔ ɖo no ere développement le didia question nyɔ la do va yi do kpɔ la do va si dzo. Nya veve, nya ko le gblɔ dzo nya veve. Dukɔ la se nu ɖe le eme la. Ebe kɔ. Ŋdi be dukɔ ne se nu ɖe le eme. Vas-y, Ne vas-y. ŋgagblɔ nya veve yɔ kaka va me tsi mɔdzi tsã. Dɔgba yɔ nsɔ ama trɔ va ye. Yi vas-y. Dɔgba yɔ nsɔ ama trɔ va. Vas-y. Donc aɖe. Dukɔa be ɖevi ko le sukulu xɔ mea ɖe. Wonyana be ame ya la te va kpa keteke sɔ. Ame ya la te va wɔ pipan. Ame ya le ko wɔna ʋu ɖoa. Ame ya le ke be le ɖe susu ya. Ne wodo alɔ evi dzi ɖea. Ala ame ya le ke ame be nu vena nɛ. Ala te nyi dɔkita gã la. Ame ya la te dzi vi na me. Wonyana la. Ame ya la te nyi kapita. Ala te gba xɔ. Le ke alɔnu dɔ le si ɖoa. Wodze wodona dzesi. Togo koe nyi du ke. Ame ko si nɔnɔme le. Ame ko si talent alo nunana lea ɖe. Wosɔna fɔ ɖona wa dzi. Wosɔna fɔ ɖona wa dzi la. Enua ye mía nɔvi Amrɔn. Mawu to edzi ɖevia nyɔ le eɖokui me. Enua ye mía nɔvi Amrɔn va kpɔ gbe la. Eye ke Mawu be yeawɔ nua ŋutɔa, ke Mawu be yeawɔ nua ŋutɔ, yeado yeaɖe eɖokui fiɔa, ke mía tɔgbuiwo ko le kɔ alo Togo va mi nugbodzi be woaɖe wo ɖokui fiɔa ɖe. Wobe egbe ke wòm dzi be yeakpɔ le yeva agble be tome wa, agble be dodome ye va miɔna ɖo. Nyasigbe wa egbe ke nu ke wòm dzi be woakpɔ wa, woava xome ŋutɔ Amrɔn va le la, fia ke yi la, fia ke yi. Ye funu ye ɖeɖea le dza so ke ŋgbe dukɔa si tevi fi la. Wòle kpɔa. Bon, ne nya ɖe le asi wa, kɔ do eme. Enyo. Le koko tsi mi ɖo wa dzɔ dzi nam. Míatɔ mi kpɔtɔ nɔ tapote mi partager. Mi kpɔ sugbɔ neni tɔ lo. Mía fofo ya ame kpekpe ɖe mi nyi ŋgblɔ sã be enya me kutaga ɖeka ye nɔ gawa me étudiant dome ye wowɔ 50 90 be nya. Nya ke nya biɔ ya. Nyateƒe matrɔ matrɔa míawo ŋutɔ tsã le radio Avolotea mi mate do atsanka kudo amewo ko yɔ fi be bloqueur. Hɛn blogueur o bloqueur o nyi va nya le da ŋkɔ ɖe dzi be patriote kan le tɔ fi dzi fi quoi. Hɛn mi va gblɔe nɔ be radio Avolote da ŋkɔ ɖe dzi be nane patriote o nyi. Ne mi Côte d'Ivoire be patriote yako. E patriote mi ame sia mi tɔna patriote lo. Mi ame ko wɔ la ye be yo le wɔ nu gɛdɛgɛdɛa amewo ŋutɔ patriote lo nu ke ye Zaga Bambo Jemi Kɔdzovi Kpese kɔ enu ya enu ko mi ke mi nu ko nu ke va dzɔ ne mi ne bia tɔ ne mi décevoir mía nɔvi yawoa nu ke va dzɔ ɖo wa dzia mi nye ya nu ke va dzɔ ɖo mía dzi mi nye ya ezo ble mi lo eya kpɔtia ya ma biɔ nya ya fofo nya ke nya biɔ le veve ɖe be leke wɔ kaka ye ame ko ƒona ƒona mi sia mi ƒona ƒona mi lolo ame wo senɔ m senɔ va woawo ya kpatakpata ko wowɔea ɔnɔ be dumevi gbalo kpɔ wa ɖokui le wa be nyame zi ɖeka tati kawo zã o selon toi le ko le apo me continue ye tati kawo zã o. Awo, okpɔ be c'est simple, phénomène naturel, cyclique de conflit de génération be nya ye. Fi ke mi le ne ʋu asã ɖe, mía mi trɔ va viviti me le, mi trɔ va vɔvɔli me. Fifia, si be ke le gblɔ relève be nya nene, ame ko ye xixia epe ke le wa sia dzidzime ke dzidzime ko nyia, fifi ye woyɔ va dzie ya. Fifi ye wova dzie ya. Vɔa ɖe, dzɔgbenyuietɔe nyi be enu ya ke mɔ ya ke le fi ye woa ŋutɔ sɔ nɔna woa nɔnɔewo zu oa. Emɔ ya ke nyi wogblɔna be ne wole yi agblea kpatsa kpatsa ya ne womenya wɔwɔ esi na me vɔ kpatsa ma kɔ la sɔ si de. Voilà. Aɖa de si la ɖu. Le kpɔ fifia. Ma nɔte mía se gɔme. Ga ɖe mo va yia, wola te kpe ɖo mía ŋuti fa. Ne be mía ŋutia, mía me ko wɔna dɔ ya xoxo, mía me ko gblɔna dzu be nya xoxo gbeɖegbea, be dzu be daba xoxoa, game wola te kpe ɖe mía ŋuti, wome te wɔe ya o, vɔa me ɖe fo. Vɔa woawo ke gba le zã mɔ ya le wɔea, akpekpe mía do na woe. Yewa. Mía zɔn do woe. Titue. Titue. Onya enu ya mía tɔgbe tɔgbe tɔgbewo le Egypte be Pharaon be game. Wodona lo ɖe nyawa lo wa va na nu me na me dzi dzi ne game kpese kpese ne game le ɖokui nye mea. Ŋgblɔna nyawa kpo sɔ anyi na tita be nya ɖe. Wogblɔna be ɖe mía tɔgbe Égyptien gblɔna be ame ke nu Nil be sia, ame ke ku si le Nil me, fleuve Nil me nua. Amewo magbate nu si le afi ɖe kpekpe. Enyo. Aɖi kɔ ne gbeɖegbeɖe le anyigba dzi o. Enyo. Donc aye nyi mia nɔviawo be nya. Enyo. Enu ya ko to ati vivia de, womagba te ŋtrɔ yi ŋgbodomo. Wotrɔ zu icône, wotrɔ zu icône le ne du ya vɔ. Pɛpɛpɛ. Enyo. Stratégie ya ɖe ko wola ɖɔe ɖo, ɖe ko wola xɔ. Eye di mi dza va ya, eye di mi dza va ya, nu ke di mi kpe o ɖo ya, eye di mi dza va ya, eye nya ke mi dza gblɔ le vevie ŋutɔ, amewo ko mi te enregistré, mi enregistré. Eze kɔtɔe be mía nɔvia ta miawo ma ɖo ame ɖewo gblɔ be wo ɖo expérience politique gbogbo va ame ɖo problème vɔa mi nya be wo dzo ɖe amewo to vɔ. Mía gblɔ kpɔ be le mía be tsitetsitsi xɔ alo révolution pacifique mi le préparé a, mi da dzaka sɔ vi ɖe. Egɔme be amewo ŋutɔ ɖe le veve ze me o, wo nya la na ɖe vɔa mi da dzakas. Va le dzakas wa mi eze kɔtɔe be woatsɔ kpɔe be mi da dzakas vɔa ne mi ge ne ɖe ke mi préparé mía ɖokui kudo ame ɖewo le terrain ko ame ɖewo le kea mi la te wɔ maillage du territoire wɔn tɔ wɔn mɔ di nya wa ŋuti. Fifia ɖe le dzakas ke mi da wa mea ɖe fofo tsi nɔ dɔglo agbene kɔ o do expérience le 50 90 me nu xlɔ be nya ke miasɔ kpla so me ne miazɔn do. Enu ke le dzava enu ke dza dzɔ anyi be on veut le plus long voyage commence toujours avec un premier pas. Emɔ ne didi le gbe tsã ne o si te afɔ tutu gbãtɔ kpo ɖa o la ɖe keŋ la ɖe ve gbã kplɔe do. Donc anu ke dzɔ sɔ va yi afɔ tutu gbã ye wa. Eŋutasẽla kewo le kplɔ Togo be yewo ma dzo le azikpe dzi o, yewo ma dzo patapa la amenuviɔviɔ efi be dukɔkplɔ ke le wosɔ yadema wɔ kakaka sɔ va do alɔme ne via ɖe. Wonya be keke ke be mi le egbea ɖe, ŋgba le si be sãsãsãsã tɔ nene o la. Oɖo ŋku be ɔna be magba gblɔ nya magba ɖo ŋku nu ɖeka dzi. Dzɔbɔ Bukari, o dzesi ye. Dzesi nyuie ɖe. Dzɔbɔ Bukari. Enu ya 80 kebi conférence nationale to Togo be ame ŋkuta gã ɖeka be nyi nɔ gbedzi kaka keŋ gbɔ etsã gbɔ va. Enyi sɔkɔ ɖe tɔwo. Dzɔbɔ Bukari ke yadema le tuku opposition gaƒoƒo ma be yo nua ma dze edzi o. Démocratie ma dze edzi le Togo wa ɖe. Dzɔbɔ Bukari le gblɔ nɛ be enu ke le dzɔ egbea be yewoa yewo le ƒo nuƒo kui yewo tɔ te le gbɔ. Sylvain, nɔ se ne ba yi dukɔa gbɔ lo. Nɔ se ne ba yi dukɔa gbɔ. Dzɔbɔ le gblɔ be yewoa yewo le egbea ɖe yewo le ƒo nuƒo kui yewo le kpɔe me le wɔ nɛ. Be la va ɖo ga ɖe mea. Ne egbe kakaka ne nua vovo kekekekea ɖe ne egble keŋkeŋkeŋ si ble ke Togoviwo le gblɔ nenea be egble keŋkeŋ ema nye nyati ɖe le fifi egble keŋkeŋkeŋ wa. Ne gake me va gble keŋkeŋkeŋ le Togoa be wola dzi ame ke wola ƒo nuƒo kua edu dzi wodza nɔ le Togoa edu ye wola nɔ parce que enu ke ŋuti le gblɔ nene ɖoa Dzɔbɔ Bukari ye gblɔe da ɖe. Vɔ anyi sɔ ɖea woƒo nuƒo ɖe ela wɔ si be peɖewo ya nenea wɔna be woxɔ Togo be dunyagblɔla. Nyi sɔpɛ koe ŋɖo ŋku. Ye woxɔ dunyagblɔla nyɔnu ɖe. Bon wo ŋutɔ la te yɔe be nyikɔ. Ne woɖo ŋkuvia. O ma te gblɔe Maître Isabelle Amegavi gblɔ nya wa. Ɛhɛn be ɖe. Ela va ɖo ga ɖe me ne wogbe kpo Togo be wogbe kpo be yewo la annihiler opposition kekeŋ à plat yewo la mettre opposition à plat le Togoa be conflit ɖo enu ya crise ɖo la va wola dzi afi ke ame ko la ƒo nuƒo ku be mi xɔ na mi xɔ na mi xɔ na ma. Edzi mi va ɖo ya. O ma gate pompu ku dukɔa gbe ɖe o dukɔa le zɔzɔ lo. Et puis eta ke wo dzesi ya ye wo sona. Eta ɖem le lɔa me fifi ye wole dza so abe wo le ɖo dɔa na amewo kpetɔwo ɖe awo woawo be ta ye dukɔa le dza so fifi. Woabe ta révolution française ke be dzɔa ɖe 1789 a efioa le roi Louis XIV a ŋkpɔ ame ɖe be ta so ɖe pardon voa ye ŋutɔ be ta yi ba parce que dukɔa ye si te donc anu ke le dzɔ le Togo fifia ne woto ne fort be ne ƒo nuƒo ne ba tati azikpuia ŋuti fɔ dzi wa ke be wɔ nyi sɔ va to ezã gawo eve kplɔ esenyala adzoda professeur Kokoroko Dodzi professeur eɖe tsã le funu Kpodar. C'est ça. Kplɔ nu ya le kɔ yɔna wa yɔ eke nyi be nyi ministre Trimois Christian. Nyem dzra ma se wɔ be ŋkɔ la datiwo dati kpɔ. Mía yɔe ne dukɔa ba se la. Trimois. Dukɔa ba dzesi wo. Ebe kɔ. Ne dukɔ ba dzesi wo ame kewo nɔ zã me do eku ɖo Togoviwo ŋutia inugbe ɖe Togoviwo ŋutia ela va ɖo ga ɖe mea amewo wa woɖo la gblɔ nu ke dzɔ nu ke ŋuti wobla abɔ ɖo ŋgbedome ne dukɔa nene ɖoa ne wa be ƒo dua ŋutia wa ŋutɔ be nyɔna ɖeɖe ŋutia vɔa ɖe ne wonye tsitsa gã ne wose nya ya ne wa be sukuviwo ne gblɔe nɔ be ɖe wa be nunya ŋgba ɖo etrɔ zu baba. Eme kɔ. Nunya ke le woasi le Eme kɔ. le fi etɔ zu baba. Enyɔ. Etɔ zu baba mu ɖo asi xɔxɔ. Enya kpekpe ve gba gbagbana vɔ. Yo wa dzi yo to yo do afɔku Togo dukɔa nenea. Wa ya wa be nunya mu ɖo asi xɔxɔ ɖe kpe ŋutɔ. Enyɔ. Mu ɖo asi xɔxɔ ɖe kpe ŋutɔ. Enyɔ. Enya kpekpe ve gba ke gba le anyi bena 5h90 a mu Lome lo etɔ dzi so Lome. Vi ɖe kpɔa kɔƒe kpɔtɔe xɔe kɔa. Vɔ la kpɔ be ke ye mía nɔvi bloqueur wo ŋutɔ le yɔ nyambɔ be patriote kalẽtɔwo nyi généraux nyi mpaga yi o mi do kɔkɔ mi. Ko gba wɔ nyi sɔa wòla kpɔ be Lome hɔa vi ɖe va du kpɔtɔe te hɔn om se wo yo vɔvɔn be nyi yo ke be dzɔ nenea ɖe wòla kpɔ be parti politique mi gblɔ ɖe mía mi gblɔ kpɔ be ezo ble mía nɔ su wo va parti politique wa gbogbotɔwo ɖo wa be section le kɔƒewo me vovovovo du nord au sud ne ɖe be nyi be mi dzra mía ɖokui ɖo vi ɖe ata mi la na nu wu nene wa leke wòe ɖo tsa nyɔtɔ dzaka sua ke mi ƒoa nya dzɔ dzi nam ŋutɔ dzɔ dzi nam franchement fifia parce que dukɔa ŋutɔe yɔ ɖe koe dukɔa ŋutɔ be miawɔe enyo ŋutɔ fifia ke dukɔa ŋutɔ be yeawɔea ame ɖe kpe mele ta ne o ɔn va dzi ame ɖe kpekpe o ɖe fifia ɖe ewo si gbe amegã ke mɔ dze nua tsi na xoe lea ŋdi kuku gblɔ nya na ma aɖe matrɔ lo puisque Germany o le o mɔ dze politique ŋuti vi ɖe o mɔ dze le ko wo organiser na nu maillage du territoire, quartier par quartier, village par village, ke nɔviwo wɔ nu aleke kpataklia ne ŋgba mɔ dze tsi be o ame kawo wɔ nu ame kawo nɔ ma ɔla sɔlɔ da tame wo be mi wɔ ma kpɔ faa nye mu ka ɖe dzi o nu ke le dza dzɔa enya le ɖi be mle bi ya vɔ ela dzidzi vɔ nye mo lo se o la kotsi me mi bi di do opposant ale gbegbe be dzumiviwo le vɔn be yewo ŋutɔ yewoawɔ yewo be nu ye mi tɔ dzi wa be nu yewo gba to fi be parti politique gba bɔ be amia nɔ mia ŋuti kpɔa be wola va sa yewo la wosana luta na mi be ezɔn gba o ŋusẽ nyawo le réseau dzi ame eh dzikpa mo le bi ɖekea o ma te gbe na wotsɔ parce que wo bi dzika ŋuti kɔ kpɔa le nɔnɔme wa mea nye ma blolo ŋtsɛ nyakaka dɔ tɔ kem nyia ame ɖewo be opposant nya wɔna dɔ na wo mu tsɔna fɛ na mo sɛm de kuku na mi ne mi ya wo ma mi kpe si nam nyam dze ma wɔ dɔ dzi ma ne professionnel n ba le kpɔe be ke mi ya dzamea woatsa nye fofo woatsa tam nyɔ ha ils sont entre les que la les, les taux l'enclume alo le marteau. Ah, le marteau ha yewa le marteau l'enclume et si be na ne yewo to fifi ɖe om dze va gblɔ na yewo be yewo récupération alo ne va gblɔ la be yewo gba gblẽ avuya eh ne yewo dza wɛ ne yewo dza wɛ ɖo ne va dzi va gblẽ aɖe wala be hɛn nɔnɔme amea ɖe nye kudo leke wokpɔ míawɔe ɖo? Nye kudo amegã kpese ɖeka da ni ayi da nye ma wole do mi o puisque amea ŋutɔ le réseau dzi le ŋlɔ nu le ɖe susu. Mi gblɔ be ɖe enu ya leader de parti wa dumeviwo nyi edumeviwo nyi ne dume nyɔnyɔa ekan wa tsã voa ɖe ame sia ame le ebe secteur me le nu ya me one wɔ wa be dumevi nyinyi be dɔ ame ɖe mle ɖe leader politique to le lutte me o awo on le expurger o. Ah fofo olu si réseau adia olu si réseau adia. Awo nye mle se nu kpata o voa. Eh fofo kafla nyam le di 24 sur 24 kule lo parce que ame sugbɔ la nɔ gblɔ nya. Ɛhɛn o kpɔ bena de gbɔdzrɛ gbɔdzrɛ gbɔdzrɛ. Position médiane. Miabe leader d'opinion wa de fofo gbɔdzrɛ miabe leader d'opinion gbogbo tɔ wa de o wɔna nya dɔntɔ ntsa le me ke ye wo la kpɔ nya la gblɔe ɖe de ne révolution ma yi ŋkɔa leader d'opinion nya le wo gbɔ la wo nya dɔe o gbɔ wa le gblɔ opposition mi gba mi le di opposition ŋutɔ krɔ mi le di o mi gba mi le di ŋkrɔ efia ko le gbɔ nenea mi fofo tsã enu le tsaka. Enu ke mi le di o wa de c'est à dire be gaɖo me terme de définition c'est à dire be sémantique ya enu vovovo le ke anɔ sɔ mo mo ɖo bu teƒea eyɔ hena nɔnɔme bu vana. Enu ke mi le di o nya ŋgblɔna xoxoxo anyi parti politique le phase ya wo mo wɔna révolution ku parti politique. Eme kɔ. Parti politique woe o kpɔ nu ke mu ŋlɔ nyi sɔ ye o va ɖo kamena o trɔna be va hlẽ le nu ya page nye gli nye ya dzia. À la fin ame ɖe kuku ɖe mía fofowo be wo ne wɔ woabe dumevi nyenye be dɔ ame sia ame ne wɔ ebe hlɔhlɔ le nu C'est ça. En discrétion ame ɖe kpe ŋgba do parti politique be ma yo. Asɔ wɔ révolution puisque dukɔ ya révolution dukɔ le dzi. Oui. Eme ne kɔ lo fofo mu dadzia dukɔ ya révolution dukɔ le dzi. Nka ye mi la gba wɔ le Togo ye ma nyi révolution. Ye mi la ɖo chance. Ke wɔ kpɔ be parti politique wa parti politique la tɔ wa dɔ la dzame fa. Eye wa. Hàn ke mía gbɔdzi ɖe. Mase nua gɔme. Ŋdi ma biɔ nya ne aɖe gɔme na mi nyuie ɖe. Ke kafla bloqueur wɔn fa. Ne wɔn dzesi parti politique tsɔn wa. No dzesi ame ɖewo ko gogo na parti politique wa. Wala te wɔ dɔ ko la dzame fa alo wɔ nene o. Bien sûr, les dumevi nyi. Ame le biɔ nya parce que ame gaxo nyi ro mɔ dzi ŋuti lo. Mu nye le ŋdi ma se nua gɔme. Cadre d'action anɔ ye la. Cadre d'action de. Ya délimité be lutte citoyenne ye. Révolution citoyenne ye. Wòle se gɔme. Ame ɖe kpekpe ma va Karibia de. Ava kɔkɔ parti de va aplanga yi dzi. Ala va do awu ɖe kpekpe vɔ kɔ maa ma gba va la. Yi le gbe la. Nya ŋgblɔ kaka ŋutɔ ya be de ŋgblɔ réseaux sociaux dzi be ne wokpɔ parti politique ba wu ɖe la me ɖe ŋutia. One ɖoe ɖo ɖe axome va va ɖɔ ya wu. One ɖe to la mo dome. Ŋgblɔe la. One ɖe to gentiment. Parce que révolution mi le wɔ. O te da axɔ ɖe ta. Ne to ɖe ƒo. Vɔ wa da axɔ ɖe ta de. Wa to ɖe me ne ya xome. Ne nu ya dzu ɖe be ya wɔa ne be ɖɔ ya wu la. Ŋɖo le ya mi ma gba te transiger ɖo Awo ŋdi bia se gɔme. Enu ke mi le wɔ ya eto vo na kafla. Leke ma trɔ ɖe le français gbe. Gbɔlɔlɔ gba lo ke mi wɔna kɔkɔa eya to vo ya révolution mi le wɔ alo. Ah oui. Ahan. Awo ŋdi ba ɖe gɔme ne mia se gɔme bena parce que awu be nya parti politique wa te do awu fa mi ɖo problème o. Nya nya mi kaka gblɔ. Va ne manifestation kulukulu wɔ ya meeting ko tɔ wɔ ya mi ɖo problème o. Va eya etɔ révolution alo mi da dia. Eye wala. Awo ne nye ne mu le nya ƒe nya dzi wa gblɔ be mu le dzi o. Ne mia ye me ne kɔ na mi. Mle nya wa dzi la sa dzi be ne mi ŋwɛ nene wa de. Enu ke Togotɔ tsɔ wole accusé nya ke wole sɔ ɖe wo nu be pa be parti politique wo be ŋkɔnɔlawo le ɖu zanua. Ne tɔ be zanu ɖuɖua le mea. E pouvoir anya be ne nua commencer fi ke ele na mo edua to ne egbe na zanu kpɔa be enua gblẽ na na gba to mɔ wɛ. Awo nye nka egba tsɔ ke. Parti politique wo le nua me wa ɖe me ke wo sɔ wo sɔ wo bo va nu o dzesi ame ɖe alo wo le ɖe gbe ɖe dukɔa ye wo la va to be xɔ zanua. C'est ça. Paramètre le changer quelqu'un. Paramètre lutte avec paramètre quelqu'un mi le inversé. Enyɔ. Enyɔ. Muse nya gɔme e axwetɔ lɔya gã ɖeka le mia ŋuti vɔa ke ma sɔ gbea ne eya nye mi la do français gbe na mi plus panafricain gã ɖe be nyi. Enya wo kɔ nye na mi wo kɔ nye me na mi. Fifia le mi dza wɔe ɖo parti politique ba amewo dzesi kɔpewo be nuwo dza yi. Vɔ woatsɔ dza va ŋkɔ be yɔ révolution pa ɖewo gblɔna be wòla kpɔ bena mi dzi ma gblɔ nya yawo va hɔn communiqué ɖewo to be nɔ ah mia mi le miawoe yɔ ɔwɔ nya dzɔ dictature mia ɖe ŋutasesẽ wola va lé wo fa be miawoe le wɔ nua parce que kpɔa nyakpa kpɔa ame ɖe kpekpe mi xɔ ŋkɔ na nu yɔ enyɔ ŋutɔ eŋuti mi dzakasi ke mi ƒoa ɖe enya mɔsu ɖeka si tua dzidzɔ ŋutɔ dzakasi wa nyɔ me ke le ŋkɔ ne ma ame ɖe kpe le ŋkɔ ne o donc mia se gɔme kame ɖe kpe le ŋkɔ ne oa ne mi nyana nua be mia dzumeviwo ŋutɔa mi ɖo kpɛnkpɛn mi le kɔƒe kɔƒe vovo me wa mia nɔvi ko le parti politique mea mi la te wɔ dɔ ko la underground fa alo mu datia. Nye ŋgbo la du be parti politique me tɔ dumeviwo et puis amewo le parti politique me gbea ɖe wɔn ŋutɔ tsɔ le se nu ke mu le gblɔ gɔme la. D'accord. Wɔn ŋutɔ le se wo piétinement ke le na ke le anyi kaka 30 ans ya ɖe. Nua ye le hɛn va ye. Enyɔ. Ke mi le nu ke mi le jam parti. Ke ne mi wɔ nenea eye mi la te fɔ ne mi wɔ nenea nyakele biɔ ya ne mi te wɔ nenea ke nyi be wɔ ɖo amewo le kɔƒe vovo mea funu me ye gbɔlɔlɔ ke la va yi edzi le ŋkeke kpɔtɔewo mea edzo akpata la xɔ so Lomé ka kɔ ɖo Cinkassé alo mu dadia. Cinkassé vivivivi vivivi dukɔa nya la nɔ ɖo dukɔa me vivivivi ne esi te axɔme yi ŋgba le o. Axɔme yi ŋgba le o ne ke wo la nɔ nu ya amewo le kpɔ nu le ɖu o. Wodo mɔ ne wo yi duwo me ne wo yi Ghana ne wo kpɔ emɔwo le quartier me kpetɔ wa va péage mu le duwo me. Edzɔ. Benin ŋutɔ tsã nye nya ne wo le to péage o. Be kpɔ mɔ ko le wa si ɖa. Wa be route inter wa be route nationale wa propre. Edzɔ. Asphalté. Edzɔ. Propre kpetɔ vɔ nu ke wo ne wɔ mɔvi ɖe le Lomé kpɔ la va amewo nya ŋdza ma profiter ma gblɔ be Togotɔ préparez-vous be a boycotter le paiement de ces péages là. Hein. Togotɔ mi nya be mi ɖo la gbe péage wɔn be tutu. Edzɔ. Enya kpɛnkpɛn etɔn gɔa. Ne mi le en pleine préparation ne miabe révolution pacifique mi ya wa. Mi le gblɔ nyi sɔ le radio avle tebe ha dɔme be mia gblɔ nya na mi. O ŋgba gblɔ nyɔ kpata o. Vevitɔ mama be nya. Enya ke la ma mi dome o ŋgba gblɔ ne o. O ŋgbɔ na kpakpa to ŋgbɔ na nya doe o. O ŋgba wɔ ne ke o. Ke o ŋutɔ se nu ke mi le préparer kitɔ révolution pacifique ke mi le ble vie. Ne o nya be etogotɔ ke le se mia ŋkɔ o tsɔn le pour o sɔgbe miɔ révolution a kafla dati kpakpa to politique wa ɖe akpa ɖeka. Ɛhɛn o ŋgba wɔ ne ke o. Kpa fofo tsi no nɔnɔme yɔ mea ɖe. O ɖo expérience manya ɖo kumi la. Ne mi le en pleine préparation de révolution a ɖe. Dɔdasi ke kan togovi ɖe kpekpe o. Asɔ ko la sɔ fa lo. Ne wo le parti politique me yo. O yi togovi gbalo yo. E ko la sɔ asɔ akɔ me na mi. Nyame ko le gbedzia. Tutu miame ko le gbedzia ɖe. Edɔa le axɔe ɖaa. Wonya mu recadrer ame ɖe le kame sɔ. Peut-être ye mu gblɔe zi ɖeka oa, ma va ŋlɔ be. Eya le gblɔ be ye to yewɔ nu ya kpetɔ be wohiã sono. Bo ne sɔ nu ya ye ŋutɔ be non, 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 non. Mi wɔ nu ya, mi gu miabe gawo, mi kase miabe tirelire le ga ya me. Le révolution du 2017 be game. Mi gba va wɔe le akɔdada 2020 be game. Mi gbã miabe banque viwo, mi gblẽ ga, miame ɖewo be gawo dzo kekekeke. Gblɔ zã ɖe ya. Bɔn aɖewo la bo la wɔ meeting kpetɔwo wa. Ame la nyi dumevi la be ye da nu ya haut-parleur na amewo 800 000. Miame ko le ɖua ya le fi le sɔ ga ɖo ɖa. Ame la be ye da haut-parleur. Ame ya dumevi be nya Amos. Aya ke miami le ɖua ame ke le tu fɛn na mi o. Mía yi dzi la, mise gɔme nɔ. Han. Haut-parleur be nya wa kpa egɔme kpɛnviwo le kpɛnvi kodo vuvuzelawo le kpatakpata ye. Alɔ wuwuli wɔn ke amewo wo profiter na abe yewo nyi démocrate la nɔ xɔ miabe ga sɔnɔ do abe gomea. Alɔ wuwuli wɔn be ɖe kpea. Mi gbã alɔ wɔn. Alɔ wɔn wa dukɔ aɖewo la gbã alɔ wɔn wa. Emi kɔ. Bɔn enu ko le gblɔ nyi be mi ɖo la nɔ positif le miabe nuƒoƒo me. Et voilà. Enu ke la dɔn hɔn ayi ŋkɔa ɖe. Emi la gblɔ. Eye mi la gblɔ. Mu nye nu ke la do adzika so na amewo. Kpetɔ wɔn wa aɖe dzi le ƒo na amewo alo aɖe nume le aɖe alɔ me le amenɔvi ŋutia. Politique mea aseme wɔwɔ le politique me argument me be nɔna. Argument me. Anyasã me nyadɔe politique me nyadɔe anyasã me wòle aƒo nuƒo la wɔ nyadɔe gbogbo ɖe vɔa ame ɖeke ma te ŋu ɖekpo la dzɔ nɔ quoi. Parce que anyasã menye be azu nɔvi o. Enɔ etɔ ba fɔ ke glɔn enɔa be gui ke lolo wu nua. Kpetɔ wɔn nu wɔn va politique me o ɖe. Nu wɔn va politique me o. Ame ya be koto ke be doa koto aƒoɖi. Kpetɔ awo munyi wɔn o. Nya wɔn o. Donc aɖe si gbele ko biɔ nya wɔn fifi le ɖo ŋuti nɔ nenea. Mía nɔviwo la sɔ wola ɖe sɔɖu ɖe le me. Be nu ke la he mi yi ŋkɔa. Et puis mía ŋutɔ ɖe. Ne mi le biɔ dukɔa me ne wɔ nu ɖea, ne ke míɔ ŋutɔ tsã mi le wɔ. Míɔ ŋutɔ tsã mi la te ŋu wɔ. Mi la te ŋu ƒle nuɖuɖu. Ate ŋu sɔ 20 000 sɔ ɖo ɖa woaƒle nuɖuɖu ne ɖevi ɖewo ko yi manifestation vɔa wo ŋkpɔ nu la ɖu o wa ne mi yi da. Ma va nya ya gbɔ nɔ enya klo gblɔ nya veve. Ma biɔ le ke mi dza wɔ ɖo miawoe ya diaspora kplɔ godo ba mi dzo ma klu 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 klu. Va ke be kpa le ke ɖe ne mi nyɔ mi gba di afɔ lɔbɔ ne nu ya kpɔa mi dɔn lo. Eno la sɔ kaba fifia ɖe wɔyɔ le Germany. Leke o ŋutɔ nye leke nu ko wòle ɖo. Mama ŋgbadza ɖo ŋusẽ o. Enu ke mana mi kɔn wa nyi miava planga viɔ la. Miabe mayɔ woe mana mi kɔn la. Sia woawoe mana mi kɔn ye na be de. Ah, ame yawoe haya me tɔwoe le ƒo nuƒo le fie woawoe le bɔ galo nye ma te ŋusɔ ganye ɖo ɖa wa gbɔ. Ame yawoe he enu ke mana woe vɔ ɖe nyi be du me edu la nation togolaise nous unit toujours. La nation togolaise. Hein? La fibre patriotique, notre engagement patriotique, ça nous soude. Ciment be nyi ne doit. Enyɔ. Donc, il y avait division wa o le artificielle. Division gbogbo tɔntɔn tsã yadema be game ŋutɔ mu le division da ɖe, surtout tribalisme, division tribale. O mu le sɔ da ɖe be de Togoviwo ŋgba te nɔ du atu ka le wa ɖokuiwo ne woavo gbeɖegbeɖegbe ɖo. Vɔa ɖe Dieu Amron eɖe katutu wa tsã eɖe katutu wa tsã da ɖe la. Enya kpekpe ne gɔa enya kpekpe ne gɔa nu ke tɔ révolution a ɔnɔ be ela to dzi so ŋutɔ nye ŋutɔ le anyi si tu la mle di ŋɖe la. Oui. Ewa le Togo tɔ mo le kpɔa ele xɔme mo mea enɔ mi ela to dzi so xɔme me mi le gbe révolution ya tititi xɔme nyi la tu na mi ɖo nyi soa kafla ole ɛ magblɔe leke na se agɔme nyi soa vɔnvɔn dzi be wo gba le nye nɔvi ɖeka ve ɖewo mi la gblɔe zã ɖea ne wɔ dzo vɔ kpa mi la gblɔe ɖeka zã ɖea wobe le gbɔlɔlɔ xɔ ne wɔ tsunami populaire la wo te le na me o ɔne ne be tsunami ŋkpɔ le va Togo donc xɔme ɖe kpekpe ye la wɔe be ne mi sugbɔ ma te le mi o leke mi dza te kankan nya aƒo nyawo ɖe amewo dome o. Ɛ si me ke mi le gblɔ ya nenea ne nye ko mi te gbɔgblɔ amewo kekeŋ le gblɔe, amewo kekeŋ le gblɔe, ame sugbɔ le gblɔe ya wola nya be prison wo elaba révolution française ke miabe dictateur ɖewo yina France wola yɔ wo ne va ɖu azã wo va nɔna Mitterrand gbɔ la ɖu azã wa défilé wova yi Chirac gbɔ wola wɔ azã la wola ɖu azã be yewo va le fêter anniversaire des 200 ans de la révolution française aɖe. Nu ke nyi révolution française a o ɖe eme na wa o ɖe eme ne Afrika be autocrate wa ne wose révolution française abe soubassement mea wo ma dzi be gblɔ gbe ɖe be yewoanyi tyran ɖe hein. La Révolution française, c'était la mise à bas de la tyrannie. Hein? C'était la mise à bas. Wogblɔ be mo décapité a egbeawo le zẽ ɖewo ha ɖewo ŋuti be woawoe nyi malɛwo alo nɔna aba dzi dona gbe ɖa, woawoe décapité na ame. Non! La décapitation, ça a commencé en Europe ici, sur le sol européen. Révolution française a wo décapité efiɔ bliboawo lé wo sota ne ye la sota ne srɔ̃ la. C'est ça. Miami le gblɔ bo ne sota na ame o. Voa ɖe ame ke le sota ne dumeviwo ne tɔ te ta soso ne dumeviwo parce que eva ɖo ga ɖe mea ɖe comme ye leader ɖe ŋgba le ŋkɔ dza gblɔ be muze yo asigbalo lo leader ɖe kpe ŋgba le le dza va gblɔe o wa hein be muze yo asigbalo lo ko leader ɖe kpe ŋgba le gblɔe o wa, ɖeviwo ŋutɔ ne ɖeviwo se veve ya wo la sota na ame. Eme kɔ va nɔnɔme kɔ la nɔ o kpɔ be nyisɔ ko toa. Ya ne le lome ye ne le lome ye ŋdo capacité ye le lome ɖa yo ŋdo capacité ya me ɖe ŋƒom ŋe abɔ na ma ne ŋdzi sia me ama ŋe abɔ ame ve ne zi ɖeka ye. Eme kɔ, fofo tino game le su nɔ le kpɔ game wa ee nyisɔ ko gba le mianɔvi ɖeka ve ɖe wa ɔnɔ be vodada ke nɔ nɔ me ya tsitre titsi hoe mi le gblɔ ne mía ŋutɔ ne mía créer bouclier humain au monde di nyawa ŋuti le ko mía te créer bouclier, mía bu akpa no bu akpa ne mi wɔ leke glodoa ame ɖe ma va dza mi oa leke kɔmo la wɔe ɖo ɖoa sɔdzɔ tsɔ le mía ŋuti lo mi le se be Ewa ya. Wodzi bena o ya nɔ mía ŋuti vɔ wɔ ke gba ƒo mía nɔviwo nyi sɔ vɔa ɖeke gbɔwoe amea to kpoa wosu ve tɔn kpoa wodze tsi afi ɖe leke mía mli nogo ɖo. Masse critique ne masse critique la to am sugbɔ wo wa vɔa nu ke dzɔ nyi sɔa ɖe esɔa ɖe fort ba anniversaire ye dukɔa ɖu nɛ la ewɔ ɖe nuvi show vi ɖe. Voilà, dzaka se wa ye wa enua le mɔdzi gbana la nya. Enu gãwo le mɔdzi gbana. Eya le clair. Et puis sɔ be manifesta sɔ be mouvement ɖe wome le kɔwo me vovovo ye mu nyi mu trɔ kɔ me o be nyi o. Ame ɖewo le gblɔ be amewo ŋu to wa, c'est faux. C'est faux. C'est faux. Parce que nous allons éclater dans plusieurs localités de la ville de Lomé. Donc la convergence mun na anyi sur un lieu, un seul lieu, pour éviter l'excès de répression. Hein. Ouais, comme ça, moi, pour ouais, nti o wene do. On laisse combien? Voir. Et on a ballon d'essai. Ballon d'essai pour notre bienheureux anniversaire. Et des bio on est ça. Ejon. Comme Gamele Ido et Fofo Alexis Iou, un grand avocat sur le plan international, avocat inscrit au barreau de Lille. Eva Miame, Miame ya ya David Ndogbolo. Et nous ya Fofo Alexis Iou et Alexis Ndogbe. Oui, Mhogbe, Mhogbe. Enyo Alexis, donc anami mon pokwa de ma bien nya potopotia. No introduction kwa nyama to parce que m'ja pour du affilié. Yewa. Donc Fofo Tino manɔ gbene enya kpɔtɔkpɔtɔa le asi wo trɔ ya me kpekpe gaƒoƒo sesẽ ne mi le ŋgblɔ ne san be wɔnya dɔ ɖe be mía togotɔ mi ɖana le veve ze me o ŋdzi ba pɔnpɔn na togotɔ ke kpɔ avunya le dzidzi ame ɖe do go le supermarché me esi vɛ la yia fifitɔ la yi nyɔe toa kpɔa togotɔ sugbɔ le gbɔnya wa si be nɔvi nye wa ke nene mi ɖana nu le veve ze me o dzidoƒo nya ke le asi o la gblɔ na mi bena ɖe akɔ ya nyɔe toa maa. Oye kpo ŋutɔ gblɔ vɔ wa egbea ye kpo gblɔ, c'est à dire mu nya tsɔ kekeŋ le nya ko gblɔ me. Il suffit contre phrase o be mi mu wɔ nu contre phrase ko mi la wɔ be mi ɖo la wɔe. Ya dan le veveve ze me ya le nu veveve teƒe parce que ame ɖe kpe. Mais quel souvenir! Sur le communisme, mi xlẽ société libérale wo be théorie wo, mi xlẽ démocratie be transformation ko be la hɛn va société me ko tɔn wa de eye mi mi xɔse be mi ne mi opter ne démocratie a ame ko pratiquer na démocratie sans ils vont de facto se ranger de notre côté et ils vont nous aider à parachever ce désir-là dans notre société. Alors, à quoi mi ble mia ɖokoe? À quoi mi ble mia ɖokoe? Yovowa ko ŋutɔ le wɔ démocratie a wɔn dzi be démocratie a va va na míawo ya ne míasia míavo la ne nuɖuɖu ke le mía si a va su míabe viwo wɔn dzi o eye na ye wolɔ ha sɔƒu ye ma gblẽ ke ma to le kame wɔn biɔ me yɔ yovo ko le aƒe wa be chancellerie wa de wa kekea wa yɔ ye wolɔ ha sɔ ƒu. Ŋutasẽla be dziɖuɖua dzi ne ba ble ne yewoanɔ lɔ la. Enyɔ. Vérité ye wa. Merci. Donc Togoviwo ŋutɔ ne kpɔ nu veve kele wɔ mía. Ne Merci. kpo dzanya ɖe. Amewo kekeŋ wola ɖo woabe gome. Agbe. Agbe. Fofo Tino, akpe manya gblɔ ne madɔrɔ maɖo ŋku ɖe nye be todzinɔtɔ be ŋutsu kpɛnkpɛn ɖeka magblɔ be 50 90 ne mi se le mi ŋkɔa moko ŋbɔ nu dze lutte citoyenne nanti wo dusi Fofo Tino dɔglo agbele ŋkɔ. Miamoko va le TikTok dzi fifi mi ŋdzi si sɔn wa. Nu ke dzi mi tɔ ne mi tɔa kava mia mi gba le gbedzi mi mia gbedzi mi va tsi sɔn. Mi wɔ ɖo le ŋdzi etɔ ke nye ame ewɔ ɖe le ŋdzi eɖo susu ɖewo me va makudo mi ya ye mi le to na mi kpata miawo vevitɔ mia sɔxɛwo be mia bloqueur ebe bloqueur le yɔ mi zagakɔetɔwo la be do abɔ gana mi nu kpekpe mi wɔ yewo tsã yewo la wɔ yewo tɔ lo. Fofo Tino dɔgɔ agbele kɔ wetrɔ bɔkɔ avulete mia gblɔ lo. Akpe lo. Akpe. Akpe. Wɔnɔ ne ye dzi nyuie ɖe. Ela ye dzi. Wɔnɔ ne ye dzi. Merci. Situ ne nanyi. Ŋutɔ nyi kɔ be nyi situ. Dagbe. Situ ne vɛ me. Ela vɛ me. Dagbe. Allez, bye bye. Bye bye. Merci de continuer à continuation de tapoter. l'émission. Bye bye. Merci, merci. Et vous qui venez de nous rejoindre dans cette émission, votre émission Fenêtre sur l'Afrique Radio, Canal K Radio Avouleté, la voix des sans-voix, la voix des opprimés, vient de nous rejoindre également dans cette émission. L'avocat international panafricain, Maître Alexis Iou, avocat inscrit au barreau de Lille. Bonsoir. Bonsoir, Sylvain. Sylvain, je n'étais pas prévu d'intervenir dans. Je sais. Je suis venu juste écouter l'émission, mais bon, c'est un plaisir de. Le devoir t'appelle. Le devoir t'appelle. On est toujours là pour le devoir. Voilà. Alors, d'abord, vous en tant qu'un panafricain et togolais, vous avez suivi ce soulèvement populaire lancé par, voilà, ceux qui sont généralement sur les TikTok, des blogueurs qui ne sont pas nécessairement des politiciens ou nani nanana. Mais voilà, quelle est votre réaction, Maître Alessi? Oui, merci. Alors, avant de répondre à la question, j'aimerais saluer tous les Togolais qui se sont réveillés le 6. Tous, quand je dis tous, c'est aussi bien tous ceux qui sont au Togo et tous ceux qui sont dans la diaspora, et particulièrement nos blogueurs togolais. Je découvre certains, hein, de Togolais qui sont des blogueurs. Et mes remerciements, mes immenses remerciements aux autres blogueurs panafricains d'Afrique et d'ailleurs, parce que j'ai découvert des Ivoiriens, des Sénégalais, des Gabonais. J'ai essayé de noter les noms, mais je ne peux pas dire tous les noms. Il y a Corolé, il y a Anita TV, il y a Yellow Off, que lui, je le connaissais un peu, et d'autres encore. Je ne peux pas citer tous les noms. Et même Franklin Nyamsi qui a fait une excellente intervention hier, je crois. J'ai suivi une partie seulement de son intervention concernant le Togo. Et à ce sujet, d'ailleurs, je regrette fort qu'il y a des Togolais qui continuent de critiquer Franklin Nyamsi parce que pour les Togolais, si Franklin Nyamsi nous donne un demi-verre d'eau à boire, ce n'est pas suffisant. Il faut qu'il nous donne de l'eau, un verre plein d'eau. Les gars, ce n'est pas comme ça que ça marche. Parce que Franklin Nyamsi, il fait énormément pour l'Afrique. Il fait énormément pour le Togo depuis un certain moment. Même s'il il nous apporte son concours d'une certaine manière, apprécier ça, apprécier ce qu'il dit, sans chercher à lire entre les lignes et à dire des choses qui en réalité sont totalement fausses. Ça, ce n'est pas bien ce qu'on lui fait. Et ce n'est pas parce qu'il a dit qu'il aimerait qu'on soutienne aussi le Cameroun que vous allez vous entendre à lui. Parce qu'il a raison de dire oui, il faut que de la manière dont il sait qu'il est panafricain et qu'il soutient le Togo depuis longtemps, le Cameroun et le Togo ont la même histoire, quasiment la même histoire. C'est deux pays qui étaient colonisés par l'Allemagne. C'est deux pays qui vivent sous une dictature depuis 60 ans pour nous, 40 et quelques années pour eux. Donc, de grâce, ce que le professeur Franklin Nyamsi dit à propos du Togo, prenez son intervention de façon positive. Et surtout, surtout, je n'accepte pas les critiques que les Togolais lui adressent, qui ne sont pas totalement fondées. On ne peut ne pas aimer la personne, mais aimer au moins ce qui est dit. Ceci étant, je ferme la parenthèse. Et sur ce qui concerne l'intervention, ce qui s'est passé le 6, Hier. Franchement, les Togolais ont encore beaucoup de ressources. Je l'ai découvert. Beaucoup de ressources. Et c'est une bonne chose qu'il n'y ait pas de leader politique devant. Heureusement que les Togolais se sont emparés de leur situation propre. Et c'est comme ça qu'il faut faire. Parce qu'on vit sur une dictature vraiment horrible, sanguinaire. Ça n'existe nulle part. J'ai toujours dit ça. La dictature togolaise, c'est unique, en tout cas, au monde. J'ai toujours dit que même en Corée du Nord, il y a une dictature hyper dure. Mais au moins, quand on regarde la Corée du Nord, mais il y a des routes, il y a des autobus, il y a des gens vivent, il y a des hôpitaux, les gens vivent. Au Togo, les gens ne vivent pas. Les gens ont à peine le temps de survivre. Et ça, on ne peut plus l'admettre. Donc, ce que nous avons engagé avec tous les Togolais de la diaspora comme du pays, et qui consiste vraiment à faire une révolution, parce que ça fait des années que moi je dis, seule la révolution va défaire ce pouvoir. Je crois que c'est une bonne chose. Ça a commencé le 6. Ça peut durer. Ça va prendre certainement du temps. Mais on ne se décourage pas, les gars. On va soutenir les nôtres. On va les soutenir jusqu'au bout. Même s'il faut financièrement, on va le faire. On va le faire. Il y a un compatriote qui a dit aujourd'hui, j'ai vu sur un truc, qu'il y a des militaires qui demandent à ce qu'on leur fasse un prêt de 1 million de francs et on refuse de leur donner, sous prétexte qu'il faut qu'ils fassent 5 ans de service avant qu'on leur prête 1 million. 1 million? Voilà. 1 million, c'est 1500 euros. C'est quoi, ça? Comment on peut rendre les gens dans, on peut mettre les gens dans cette pauvreté au point qu'on leur refuse même leur droit? Parce que faire un prêt, c'est un droit, ce n'est pas une faveur qu'on leur accorde. Mais on leur fait comprendre que c'est une faveur. Non. Parce que c'est un prêt. Ils ne demandent pas de leur donner. Ils vont rembourser. Donc, vous voyez, c'est ça qui n'est pas. Au Togo, on le dit, il faut que ça change. Heureusement que certains militaires ont compris et qui sont avec nous. Et mais nous allons poursuivre la lutte ensemble. Et bravo à tous ces jeunes qui ont bravé les rues du Togo depuis le 6. On va continuer. On va continuer. Et restez un petit peu avec nous. Nous avons Rolali. Eh, Rolali, si tu es prêt à intervenir, entre-temps, il y avait du bruit autour de toi, eh, mais tu peux intervenir en français, en mina ou en kabi, en kotokoli. Hein. Donc, c'est la libre expression qui est ouverte pour vous également. Rolali, bonsoir. Ton micro, hein, Rolali. Est-ce que tu nous entends? Ton micro est fermé. Alors, donc, si Roland ne nous entend pas, le deuxième intervenant pour intervenir. Bonsoir. Je pense que vous avez un souci de micro, hein? Votre micro est fermé. Quand vous parlez, j'entends rien. Voilà les aléas du TikTok. Mais c'est pas grave. Alors, Maître Alexis Iwo, ah, j'ai vu pas mal de demandes là-bas, puisque nos modérateurs ne sont pas aussi disponibles ce soir. J'ai vu plein de demandes quand même. Donc, alors, un message important, hein, parce que nous vivons une situation très compliquée, mais patriotiquement, les Togolais sont engagés. Alors, comment conclure cette lutte, cette révolution pacifique? Alors, pour conclure cette révolution, c'est surtout, il faut amener encore beaucoup plus de monde dans cette affaire. Aujourd'hui, la lutte se résume un peu aux jeunes. Toi-même, tu l'as dit tout à l'heure, c'est à peu près 25 ans de moyenne d'âge. Il faut que nos mamans s'y mettent. Il faut que les étudiants s'y mettent. Il faut que les élèves s'y mettent. Il faut que les syndicats au Togo s'y mettent. Il faut que les fonctionnaires s'y mettent. Il faut que tout le monde se mette en marche. Tout le monde. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. Toutes les villes doivent se réveiller. Tout ce que nous avons aujourd'hui à faire, c'est de nous réveiller, de nous lever jusqu'à ce que ce pouvoir-là parte. Nous en avons la possibilité. J'ai vu la dernière fois un jeune qu'on a arrêté alors qu'apparemment il n'était même pas dans la manifestation, un jeune qui était assis dans une station d'essence et les policiers l'ont pris et ils l'ont tabassé. Alors, ce qui est surprenant, et ça j'aimerais que les nôtres le comprennent, c'est que Les policiers, enfin, les policiers ou les gendarmes, je ne sais pas qui est-ce qui maintenait l'ordre, ces gens-là ne sont pas, ils n'ont pas des armes, ils n'ont pas des armes avec des munitions. Même si certains ont des armes sur eux, ils n'ont pas des munitions dedans, il faut le savoir. Dans le lot, quand ils sont peut-être 50 ou 40 ou 20, ils ont des armes avec des, comment l'appelle-t-on, des gaz lacrymogènes. Ce n'est pas des armes létales, ça ne tue pas, ça. Celui, peut-être parmi eux, il y a, non même pas un gendarme, mais un milicien qui a une arme qui est chargée. Mais les pistolets qu'ils ont, c'est des pistolets à 5 coups maximum. Donc, si vous êtes 50, 100 devant ces gens-là, c'est à vous de les faire reculer. Parce que ils ne feront rien du tout. Si ce garçon-là qu'on avait pris, si les gens, au lieu de dire, ao, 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 au lieu de dire ça, si vous déferlez sur eux à une quarantaine, à une cinquantaine de personnes, rassurez-vous, c'est des êtres humains, hein. Ils sont à 3 ou à 4 ou à 5, ils vont fuir. Bien sûr. Ils ne vont pas rester, hein, ils vont fuir. Oh, vous ne le faites pas. Vous regardez et vous filmez. Ce n'est pas ça qu'il faut faire. Moi, j'ai dit aux gens, allez regarder la manière dont les Sénégalais se sont battus chez eux. Moi, j'ai vu des Sénégalais, les mains vides, faire reculer tout un bataillon de Mais là, il suffit que le peuple togolais se lève en masse. Oui, c'est ça. Vous êtes plus nombreux, donc il faut foncer sur eux. Foncer sur eux sans avoir peur. Si vous courez, eh ben c'est terminé. Eux, ils prennent le dessus. Or, vous êtes plus nombreux. C'est à vous de leur faire peur. Or, il ne faut pas avoir peur d'eux. Allez-y. Allez-y, nous devons y aller. Maître Yves, je pense qu'un intervenant, puisque des compatriotes maintenant sont surchauffés, hein, donc ils sont motivés pour conclure cette lutte. Boivi, bonsoir. Ton micro, Boivi. Hello, bonsoir, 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 my friend. Good evening and good night for everyone. Merci. Mrs. Silvana, greet you with your I greet you. Yeah. Yeah. God bless you for it. Thank my you. Point of view is that I will urge we all the foreigners who are outside Togo, if possible, we can contribute a little, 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 little. We join together in the sense that when our brothers are moving forward to the, I mean, the rally that they did last Friday, maybe some of them will get injured, some of them will be, because these Togo soldiers, we don't have confidence on them. They are for the civilians, not for the no, not for war. They war with the civilians. That was since 19 something. You see, so if our contribution will help them in the sense that wherever they are, they can. I mean, they will have some doctors who will, I mean, who will help them whenever they got injured. Because I remember 90 in 90s what happened in Frisia then. It was terrible. It was very very I remember. Terrible. Yeah. So we thank God that those that died, our brothers and sisters that died, may God put them in His humble. But the problem is that now this is another fight that my people are fighting. My brothers and sisters are fighting back home. When they prepare the back home and it's good, we shall all go back and stay in our own country. Yeah. So I will urge each and every one. I'm ready, as Mr. Alex, the lawyer, spoke now. I don't speak French, but I heard some terms in the French word. He said if something that our brothers will need to contribute, we are here. We shall also contribute to it. Yeah. That is okay. So please, I will urge this. This is my point of view, so that I'm ready. Whenever this thing happen, you can connect me. Then we make it together because together is the force. Division will fall, but together, unity. Do you live in America? No, I'm living in UK. UK, okay. Yeah. Okay. Thank you very much. Okay, thank you too. I'm done. Merci, merci beaucoup. Et Fofo Alexis, je pense que tu as. Bon, moi je comprends l'anglais, mais bon, pour le manier, bon, ça se mélange un petit peu avec l'allemand, puisque. Ah non, oui, j'ai compris, j'ai bien compris ce qu'il dit. Voilà, en tout cas, oui, je sais que tu as compris. Donc, en tout cas, il revient sur ta proposition, bien, ta suggestion de contribution. Bien sûr. Il rappelle ce qui s'est passé déjà dans les années 80. Tout à fait. Quoi, voilà. Et c'est vrai, il a raison. C'est que il faut que les gens soient solidaires et Et qu'on soit organisé aussi dans la diaspora. Voilà, faut être organisé. Voilà. Donc, est-ce que vous avez aussi, tu sais, en temps de guerre, entre guillemets, puisque pour nous, hein, pour nous qui comprenons le combat que nous menons, c'est comme nous sommes en temps de guerre, hein, On est en pacifique. Hein. Ah non, on est en Donc, guerre, bien sûr. quel comportement tenir ces temps-ci? Si nous sommes à Lomé, si nous sommes au Togo, dans la diaspora, quel comportement tenir? Alors, pour ma part, je pense que les gens, l'organisation qui a été faite, elle n'était pas mauvaise. Ce qui a manqué aux nôtres, c'est la détermination. Parce qu'ils étaient quand même nombreux à se faire. Mais on sentait qu'ils n'étaient pas vraiment déterminés et ils ne sont pas allés jusqu'au bout des idées qui leur étaient données. Aujourd'hui, je pense qu'il faut corriger cela et dire aux gens, on leur dit ça, mais peut-être qu'il y en a qui ne croient pas, parce que le Togo, quand on a vécu, Je vais intervenir dans un live là. quand on a vécu 60 ans de dictature, la peur reste quand même dans le ventre de beaucoup de gens. Donc quand on leur dit que l'armée, une partie de l'armée est avec nous, cette partie de l'armée-là veut absolument que nous allions jusqu'au bout, qu'on fasse un truc fort et que à partir de ce moment-là, eux, ils peuvent réagir. Mais c'est vrai, ce n'est pas un mensonge. Et ça, il faut y croire. Parce que les nôtres, nous avons peur, mais chez eux aussi, ils ont peur pour la vie. Quand vous voyez le nombre de soldats, d'officiers, de sous-officiers qui ont été arrêtés, même certains même disparus, je comprends que les gens puissent avoir quelques réticences parce qu'on a tellement semé la peur que tout le monde a peur de tout le monde au Togo. Sauf que maintenant, on a tous découvert que on nous a opposés inutilement pour des choses qui n'existent pas. On nous a fait comprendre des choses qui n'existent pas. Et donc, les gens doivent avoir une détermination absolue. En nous disant, moi, le jour, le 6, le 5, la nuit, l'avion de Faure Gnassingbé a fait un aller-retour au Burkina. Moi, je connais sur le numéro de son jet privé. Donc, je l'ai suivi. Il a décollé de Lomé. À mon avis, soit, bon, soit il est parti chercher du carburant, mais je ne sais pas pourquoi il irait chercher du carburant là-bas. Soit il a déposé certains de ses membres, c'est-à-dire déposé certains de ses membres là-bas. Parce que l'avion est revenu, il est resté à peu près 4 heures de temps là-bas et est revenu à Lomé. Tout ça, les gens doivent savoir qu'il y a quand même une peur qui est. En tout cas, on sait que le pouvoir de Faure Gnassingbé vacille. Ah oui. Ça, c'est clair. Ça, c'est clair. Ne nous trompons pas, Togolais. Ce a dit qu'il y a deux dignitaires qui sont partis, qui sont arrivés à Paris. Effectivement, ils sont quittés. Effectivement, ils sont venus à Paris. Donc, cette peur-là doit nous arranger. On doit saisir ce moment-là. C'est ça. Et les gens doivent comprendre que c'est maintenant qu'il faut pousser jusqu'au bout. Maintenant. Pousser jusqu'au bout pour pouvoir les faire sortir du pays. Akpe, ne mi le se bia mi ŋkɔa Togotɔ mi gblɔ be mi la te do mía degbe ke mi dona le radio Avulete adzidzi ɖo míawo ya gɛn bio mi gɛn gbe mi dona e mía nɔvi kpɛnkpɛn ɖeka wo da ɖe ŋkɔ ɖe dzi be Esprit Libre eƒoɖa geɖe mu do goe gbogbo ɖe le Bruxelles, le France, le Germany, le manifestation gbogbo ɖe me kalẽtɔ gã ɖe ne Togo ba nyoa be nɔna pa doɔ lelele Togo ɖe la nyɔ lo mi ɖe lɔ leke lo Esprit Libre gaƒoƒo sesẽ ɖe mi le ya ŋgblɔ zana be Togotɔ le me lo mi dana nu le veveze me o ŋdogbe anyɔ ɖe ya o se gɔme na ma. Ɛ o se me nɔ, se me nɔ. Ɔ na be mi dana nu le veveze me o mi sɔna nu sia nu si be nu gbegble ame ɖewo be fifia ɖe dza yia ame ɖewo le sɔ le data me le kpɔ mi lo be ah miawɔ nu yewoa kpɔa nɔnɔme ya mea ɖe axɔa gbedze mi le wa mi ɖo game révolution pacifique ya le mi la dzre ɖoɖo ma. Ouais, Sylvain Amos, do akpe nɔ, merci beaucoup. Okpo be fi ke nua le fifia, mu yi gbegble me nya o. Be kɔgbɔ. Eɖo kɔgbɔ. Eɖo kɔgbɔ, eɖo kɔgbɔ na mía kekem. Pour me laisser, j'attends beaucoup les gens parlent. Mais nous qui est essentiel en toi, mi kpɔ le te asi o si vɛ. Mi kpɔ le te asi o. Et mle gblɔe be enu ke me mi lea, mi hiã nombre. Mi hiã nombre. Et si bébé C14 me game de ke mi te kpɔ 1 million voire 2 millions de personnes dans les rues. Et ne mi gba kpɔ nombre wa kea, fɔ nyasi be pouvoir ke le à terre. Le pouvoir est actuellement à terre, hein. Mi la te kpɔe fa la esprit libre le mi dza wɛ lo amo. On peut ramasser ça par terre. Je te dis, c'est à terre. Le pouvoir est à terre. Mais enu ke nyi enu to ke nyi veve mi nua mi kpɔ le wɛ o. Si vamos, mi wɔ révolution le Burkina de. Ne mi a fait tomber Blaise Compaoré de. C'est nous da gblɔ nɔ nu nyuie lo. O mi mɔ dzi ŋuti va tsoxɔ ɖe amewo fa. Voilà. Ɔkpɔ be mu nyi ayame menu ɖe ke kpo míaƒo nuƒo le réseau dzi wa etɔntɔntɔ dzɔ le terrain dzi. Eye le nyi maillage ke gblɔna gbe sia gbe bena ɖe ehiã be míawɔ dɔ so Togoa ŋuti. Enu ke kpla le Burkina be ɔgbɔa, ce que j'ai appris au Burkina. Et deux grandes villes ke lea, Ouaga et Boboa, oɖo coordinateur o. C'est-à-dire enu ko da wɔ le Boboa, eme nu ko wɔna le Bobo, enu ko da wɔ le Ouaga, eme nu ko wɔna le Bobo. Enya ɖe gbɔ va ya lo. Enya ɖe gbɔ va kafla mía nɔvi ko lancé nua biabia nyi be enu me nyi mi ƒo dzakasi nyi sɔ ye ya mi ma ɖadzi mi ƒo dzakasi ye. Ke ye mía nɔviwo ɖo amewo ɖo terrain dzi le ke wa. Nye mu nya ye o lo ne ŋgblɔ misɔ kem. Ne woɖo amewo ɖo terrain dzi mía da kpe. Wɔn ne ɖo amewo wa parce que wo drɔ nu politique me ganagana sɔn. Fifi wo le va vivivi ya enyo ŋutɔ edɔ mía dzi sugbɔ. Vɔ ame ɖewo ko le terrain dzi xoxo wɔna dɔ ɖeka ve ɖo mɔ dze nua dzi aɖe. Wola sɔ dɔ le tame be kafla mía nɔvi tiktokeur alo blogueur no wɔ no yɔ akpɔ alo le ke be la nɔ ɖo alo le ke mi la do abɔga miawɔ maillage tse tso adɔ le terrain le ko kpɔ miawɔe ɖo. Fofo Sylvain, enyawo mu de gɔme le forum. Dan kɔdu dzi mi si tu. Et révolution citoyenne ŋgblɔe be esi be ɖeke me dzɔ esɔ mi kpɔ wa eye kpe wa voa enua eɖo la dzɔ sur toute l'étendue du territoire. Et ne la dzɔ sur toute l'étendue du territoire, o kpɔ be miami peuple a peu particulier ɖe mi nyi politique me nyawo sɔ kpla mi kpoa la kpɔ be au moins politique wotɔwo be maillage a exɔ sur toute l'étendue du territoire. Ke le nenea miami politique tɔwo ɖo la se gɔme kudo mi be yewo la wɔ dɔ ɖe kudo mi le underground. Egɔme be wɔn ŋutɔ ɖe va zu dze ze ɖeke le enua nu be yewoe le dɔ yewo me militant zozozozo ɖe nua dzi o voa wola ƒo nu ƒo kudo woame militant wo le underground. Eya sursaut patriotique me nya ye le gblɔe wa. Ame sia ame dza nɔ kpɔe be militant des partis politiques wo enyi zogbele danu le nua dzi kudo. Voa wo ŋgate gblɔe be militant des partis politiques citoyen wo le kpɔ. Malin citoyen ko mi le gblɔ le Burkina Faso a mianya nyuie ɖe be politique tɔwoa woawoe nɔ gɔme na wo le Burkina Faso. Woada titan, woanɔ résistance, woawɔ nuwo kpetɔa gam le wo si o parce que politique tɔwoe le ŋgbe dome voa wo ŋze kpɔ gbeɖe o. Edɔn wa ɖe miame politique tɔwo ɖo la se gɔme be yewo la wɔe kudo mi godogodo koe. Parce que fi ke nu ya ɖo wia eɖo kɔgbɔ na mia keke. Vɔ wo ya woma titre ke le wa si en tant que politicien ava ɖe to be yewo la nɔ mouvement citoyen nua manyo na wo. Awo manyo. Donc mi la de kuku nɔ be enu ya mea ɖe blogueur o, tiktokeur o, rappeur o, wa keke womdena nua me egbea mi kpɔ be woame réseau a TikTok ɖeviwo le dzi gbogbo ɖea. Ekpɛ sugbɔ. Ɖevi gbogbo le TikTok dzi donc Voilà. woame mobilisation a mi hiã ŋutɔ veve. Nyagblɔe sã bena ɖe magblɔ nya radio Avulete ma te do atsanka kudo blogueur ɖoa ne woso kɔ ɖe te ame 3000 gblam zi ɖeka ɖoa radio Avulete be public a c'est très politique va wa wa toa. Ele leke ma gblɔe ɖo. Oho. Non, ŋutɔ kpɔ be live me ŋɖe dzidzɔkpɔkpɔ me ŋɖe. Aha, dzidzɔkpɔkpɔ be ŋɖe. Mía mi wɔna dzidzɔkpɔkpɔ be nyɔ esa dzi. Le wa me wala nɔ sɔ nu ɖo ɖeviwo me zi ɖeka. Zi ɖeka. Anɔ sɔ nu ɖo tame nɔ anɔ conscientiser wo. Anɔ gblɔ be enu ya kele ya miama avenir ɖe kpɔa. Wòla kpɔ be ele yi. Ele yi. Mía edɔ ko blogger ɖewo le wa dzidzɔ mi ŋutɔ le radio Avulete. Dzidzɔ mi ŋutɔ wole wɔe. Dzidzɔ mi. Plus. Amewo mɔ nu dze terrain ŋuti ye résistance ŋutɔ esuna vrai vrai le terrain dzia. Ne mi wɔ enu ya ensemble kpɔa wòla kpɔ esi vɛ. Mi ɖu dɔa dzi. Edzɔ. Voa ŋgblɔ ɖe nɔ zã ɖea be nye mu nyɔ be mía ŋkpɔ mi ke mi dzɔ sɔ va ya mi ƒo Jackass. Jackass wa nyɔ ŋutɔ wòase gɔme nam kɔa. Oui. Va mi la kpla nso Jackass wɔ me. Fifia mía nɔvi bloqueur fofo ti nɔ be yɛ wɔ be le bloquer tirania ntasese ye ɖewo la bloquer ko le xlo nɔ. Ɛhɛn blogueur ɖewo activiste wo mi wotrɔ zu fifi. Wogbe wo lɔn mi trɔ zu activiste lo. Zaga général Zaga babu kɔme kpɔtɔ mi trɔ zu activiste lo. L'histoire retiendra votre nom. Eya ɖe enu ke dzi mi toa ne mi bose ya fa ma ya fa o va la nyɔ. Donc are fofo esprit libre. Ouais. Axɔa gbe axɔa be game mi le quoi. Mu nya kpatɔ gblɔ no. Nɔnɔme ɖe kpe gba nɔna ke o. No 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 le axɔa be game vɔ gba va le wɔ ŋɖo yaka yaka wala wu fifi dza lom dadia. Aha. Donc mi gba axɔa gbe dzi mi le donc are diaspora ya re ngbana diaspora ya re. Mi wɔ kpakpato sugbɔ mi gblɔ ne. Mi wɔ kpakpato politique sugbɔ le diaspora ya me. Le ga ya mea ɖe wɔ kpɔ be gba hiã kpakpato politique ya nya bɔ nɔ gbe na mo ya nyuie ɖe. Mi gba hiã esprit libre. Et donc le mianti le terrain Sylvain Amos. Odo cinq mi do cinq grandes régions be amewo la nɔ cinq grandes régions. Wa coiffer cinq grandes régions. Mi do 22 grandes villes. O la mobiliser wa mailler 22 grandes villes. Village wo le. Enu gbogbo wa le mianti o la gba te kpɔ la o kpakpatoa. Voilà. Nu kɔ da o. Awo mle gblẽ parce que bena mi le réseau dzi mi le kpɔ nu. Tokotɔ no se gɔme be ne miakpata mi dzi tititi xo ya le ŋutifafa mea gbegblẽ ɖo kɔ gbɔ. Miame ɖoa mi ŋgba ya lɔn ya ke o. Si be miame si be esprit libre nyi nene amewo sugbɔ lo. Mi dzagba lɔn no mi te nɔ zu mi fia mi alɔn mi zu mi ka aɖe kpe la gena mi mi te zuzu kpata mi ƒle kpe kɔa. Wa mi kɔsi ɖe kpakpa be dzi mi mi lɔ grrrr la dzo. Mi la kpɔ ta ne. Esprit libre ma biɔ nya ya edɔ da si ke kan mi le diaspora me koŋ. Miawo ya mi le gbea dzi dze be to le mɔ me o. Nke mi dza te wɔ le diaspora gaƒoƒo ya me o. Ɔkpɔ be edɔ da si ke ka enye ku wa ɖe. Edɔ akpa kɔnkume na mi ŋutɔ o. Ewɔ si be amewo le funua ɖe, wosɔna bie ve ɖo na ahoe la. Eye wosɔna ɖo na ame ɖewo la. Ne woda sɔ bie ve ɖo ɖa le, gblɔ nya kpe ɖe ŋuti bena ɖe, mi le kpɔa, ne enye la nɔ sɔ ga ɖo la vɔa, ne Togoa nyo, ye wo créer entreprise kotɔ, ye wo ŋutɔ la nɔ kpɔ ga ɖe. Enu biabia tsã nu ya ye. Mi ɖo la cité sensibilisation ya wa. Eya ŋlɔe nam. Parce que ne mi míawo diaspora tɔ avec et wobe yevudzitɔwoe le gblɔe na mía, je entre guillemets vous allez m'excuser. Nua ya kpɔtɔ le koe. Wobe mía fofo ke le yevudzitɔe gblɔe na mí. Wòle se mia? Mía fofo ko ŋutɔ le yevudzitɔe. Ame ɖewo kpɔtɔ le ame ɖewo kpɔtɔ le o mi gbɔ ɖe politique o la wu mi lo. Wo kpɔtɔ le nya dzi lo. Wo kpɔtɔ le dzi. Vɔa ne mi le gblɔe nɔ kpɔ la se gɔme. O la se gɔme parce que enu nyinyɔ wa mi ɖo la ɖe le tame na mi be o kpo o mu lɔ politique la o. La preuve wo le ɖum le kɔkɔli ta. Eye nyi ɖe. Eve gɔa ɖe mi sɔ afi ɖe la eye mle gblɔ bena ɖe enye ke le ƒonuƒoa ŋsɔ afi ɖe ke ŋgbe le ƒonuƒoa le fi le diaspora me. Nɔvi nye ko le funua ɖe ŋɖo la ƒonuƒo nɔ bena ɖe miatɔ mi ɖo la cité. Fofo Sylvain wotsɔ wo sɔ afi ɖe nɔviwo ko le ane wɔtɔ nu tome fifia ɖe oɖo la ƒo nuƒo na mi ɖo la cité. Imagine be ne mia keke ke le diaspora me nombre il paraît que nous avons, il y a 2 millions de Togolais dans la diaspora. Ne 2 millions de Togolais ko sɔ téléphone yɔ ye mes parents la xoya ɖe. 2 millions de Togolais ke le diaspora me. Eye mi sɔ miame téléphone kpo le yɔ mia nɔviwo, mia keke mi le yɔ mia nɔviwo, mi le yɔ mia nɔviwo be mi cité, mi cité, mi cité. Enu ya ɖe eɖo la vɔ ɖe mia ŋutɔ miame vovo kpɔkpɔ ŋuti aɖe. Nu ka me le na o, aƒetɔ si vɛ? Ela na nu sugbɔ. Ela na nu alo ma na nu? Ŋdi bena ɖe gblɔ nɔ Togotɔ kpata be. Ne wowɔ dɔ na dua, ne mi be ɖe denyigba la tu fɛ na amea, amea be me ke nya mi la nɔ gblɔ nyawo na yewo ma. Edzɔna. Yɔ. Awo, o, tam nyɔ nye ɖeka le dzra xɔa quoi. Comme be fɔ nya si gbe mi nɔ be kafla, kafla lo, ame ɖewo dzra xɔa. Nous sommes tous des fous maintenant, ntsa dzra xɔa, le gblɔe. Amea be mɔ ke ŋkpɔ la gblɔ be denyigba tsɔna fɛ ma, nye ŋɖo 20 ans lo. Na ame ke le gɔme gblɔna nya, ne nɔ se nye ŋɖo 20 ans quoi. Esprit le gblɔ nɔ quoi. Est-ce que be ne o le kpo quoi? Wobe denyigba yo le gbã, míakpata mi gblɔ be le gbã. Vɔ woɖo ŋutete ɖe dzate kpe ɖe ŋuti wowɔe oa ɖe ŋke dzɔnɔ. Ya. Steve Amos. Ne woɖo ŋutete ɖe ye wòle atetɔ kpe ɖe edzilawo ŋuti ye womu wɔe oa, anyigbatɔ la se kpe na woe. Avu ya ke nya le wɔa le gblɔ be nke je vais te parler dans notre langue. Tu me vois la lutte là, mele gbɔgblɔ tɔnye tɔgbewo le nke tɔ ɖe nyo la ya ɖu le aƒea ɖa. Etsi kɔkɔe mele woanu. Kɔndzi mele woayi o. Avu ke mele wɔwɔm ɖe ne dua trɔ ɖe ne mate gama ɖe ne míate kpe ɖe ŋuti be ne míakpe ɖe wo ŋuti be ne ɖe ne kɔndzi va ɖe woa ne wodze dɔ ɖe woate su anyi wo. Womagba va ku tsi le tɔ me ɖe aku atɔ avɔkli me tsi anu atɔ le alé wo. Bon, enye ke le ɖeke menua dzi ɖe tɔgbe ma tu tsi nu me o. Mes aïeux ne vont pas me protéger, ils ne vont pas me bénir. Esokpo, esokpo, mi dza ɖo ta na wɔna manɔ gbe kpɔtɔkpɔtɔ ake ma sɔ gbe na fofo Alexis ba conclure émission na mi. Enya klem ɖe le asi wa. Gaƒoƒo ke mi live wo le dzi gasa game ya lo. Live wo le sugbɔ tsã. Mi do akpe ɖe amewo ko le wɔ tsã voa. Ma va gblɔ nya ɖe so live wo ŋuti ne miatɔ ɖeka ve ɖewo. So donc leke radio avuleti akpɔ be miate wɔe ɖoa ma gblɔe ne dze dzi na mi ɖoa miasɔ wɔ dɔ faa. Masɔ gbea nɔ ne awu na magblɔe kle ɖe ke be mi te wɔ ɖe kpekpe ɖe voa ne mi mu ma ye territoire abe enu ke dzɔ sɔ le lomea emi ɖo la dzɔ sur toute l'étendue du territoire. Edzɔ. Ebi amɔ. Mi ma Akpe. kɔ ta na vɔ. Akpe. Do akpe nɔ. Merci beaucoup, Esprit Libre. Donc, mia nɔvi ɖe tsã mo ajouter mia nɔvi va nye le kpɔ ŋkɔ. Ye ɖeka kpe gba le funu fifi à part fofo Alexis. Nɔvi wo se mia mi ŋkɔa mi monter va wetrɔ bɔkɔ. Bonsoir. Bɔkɔ la fua mos. Aha, egbe wa egbe wa mu dzesi lo. Voa mle bidi do daga. Ba bidi do. O nya nyuie ma gblẽ dutoƒo. Voa mu gblẽ parce que wɔna dɔ sugbɔ nketi le bidi do ɖoa nye be mia me yɔwoe la huhu nyɔnuwo na mi. Tam nye wa wo vɛ le wɔ dɔ le nu gɔme voa radio avi avuletea mle nɔ jaloux. Ŋgbanɔ jaloux. Parce que mia ku mi ye wɔna dɔa xoxoe. Miawo nana mia Oh. mia be gbe porter na le mia gbɔe. Oh, ŋgba bidi o. Bidi do. Tam le nanyi o. Enyɔm de fo o voa ase gɔme nam be edzi ke mbiam se gɔme nyam le mle do pique nɔ vi ɖe. O kpɔ be gbea ke ŋgbe kpɔ tan vi ɖe ŋkpɔ be wole nu ya kpa ye ŋɖo eme. Enyɔ nyɔnu suna gbɔ le mia gbɔ wole kpɔ nu keke. TikToker wɔ dɔa nenema yɔ wa engagé fiɔ ni patriote. Wowɔ dɔ ɖe ke n parti politique gba yɔ mi o. N société civile ɔdzi gba yɔ mi o. Ye mi do mɔ ame sɔ mi ƒo dzaka si vi ɖe gɔme na mi le organiser o. Mi to nyateƒe. Ɖeviwo mia nɔviwo tsaka wo mia fi ko la yi o. Enuwo le kpoto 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 mi wɔ leke mi wɔ leke kpa. Nu ke mi nya kpo nyi bena ne dzoa ne xɔn. Nya ke ye mia nɔvi TikToker gba gblɔ wa. Bɔn ame sia ame kpɔ ɖe ko le me. Wotsɔ kpɔ ɖe ko le me alo. Ŋkpɔ ɖokui nye me le me Ye dzi na ŋutɔ. fa. Edzi dzɔm kaka. Edzi dzɔm. Malgré be ame ɖewo le bidzi vɔa. Wole bidzi be nu ka o. Nye mi se gɔme o. O ame ɖewo be amewo mu to o. So àwọn déjà amewo wɔ direct gbã. Togotɔwo na lɛ lolo nya. Mi ma gbagbe o. Ŋgblɔ kpɔ bena ne radio avote ɖe gblɔ na mi tɛgbɛ. Wo tu du ɖe kpekpe le nya dɔ dzi kpɔ. Va kɔ ya ɖe. Daga ame sia ame ke le wɔ nya dɔ mi la kplɔ propre. Mi nya kplɔ le nya dɔ mi o. Mi la kplɔ correctement. Ye na nya le to nɔ be nya edzi dzɔm. Parce que vɔvɔ̃ ko sɔ do Togotɔ me. Ye amewo te to zã me, gba to journée me malgré les gaz. Ekpoa nyea dzi dzɔm. Ye kpo gbɔ wa, mi ƒo dzakas. Vɔ nyea mu ɖo nu ya dzi be mato nɔ be. Wogblɔ nya ɖe fifi. Míabe parti politique woa, woɖo base le dua kpata me. Manɔ klo dzi si adzinɔ nene. Mato nɔ be enu ko wɔ ku Togotɔ 2020 qui ne le répète pas. Xixia tsã masɔ ke o. Nature tsã masɔ ke o. Mawu tɔ ke ɖo mía tsã masɔ ke o. Ye ŋutia, wogblɔ nya ɖe fia be ame ko la wɔ le geɖea mi la kplɔ preuve. No tati be wobe politicien ne gba nɔ awo. Ye kpo gblɔ fifi dze wa. On est tous des citoyens togolais. Leke dua le yi ɖoa edzi le ve mi. Mo gba hu titɔ ka matin ya dze mía dada ɖe dzi be le fanvi. Be le fanvi be Togolais ŋgba te le ɖu nu deux fois par jour. Vɔ kesinɔnu le du wa si. Míagba be wobe womu sia mɔ woto nam be leke ame ya zum be leke kaka esprit amrɔna ŋutɔ toe na mi eye be esprit wu fɔ be esprit eye mi le kpɔ ya esprit wa keklẽ ke va wa au temps de Pentecôte ne mi ma saisi la continue wa mía nye gbaloa nye xɔse ma gba ɖe afɔ Togo ye ŋutia mi tati le tete da ɖe mi da bɔga eye blogueur sɔ fiɔ Wogblɔ nya ɖe wogblɔ ma se nɔ ke o la vɛ dzi enya kpekpe nɔna si o nya mi radio Avletea ma gblɔ be le radio Avlete me ɖoa gɛmɛ ke mi wɔna dɔ pɔnɔmpoa enye si tua nye ma te nɔ biɔ nya nɔ ɖo ŋuti o ena ga ɖe mo le ava xlẽ nu ga ɖe mo ɖe mi le ɖo nya ŋuti nyuie ɖo wa ba ɖoa mi le ligne didi ɖe me dukɔa tɔ homme tu dzo ɖe kpe nya doa dzi kpɔ. Homme politique wa on bena les Français ils sont entre le marteau et l'enclume. Ngble zan ɖe ya. O se gɔme ŋutɔ lo. Woatsɔ tsaka be e enu ya nanu ya lo. O kpɔ keke wole kpɔ ne kpekpe. Ba ke mi le adzamea. E wɔ nam be nye m le suivi nya ke m ke le gblɔ nyateƒe o. Le wɔ nam be vɔvɔ̃ ɖe le woa dzi be toujours bɔ ne yewo to zi ɖeka kpata ke kpo bena ɖe. A míatɔ nu ke míatɔ blɔgɔ wɔ nyɔ Togo be mito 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 wa. Tamnɔ madame Adjambo la te wɛ fa. Maître Apevɔ la te wɛ fa. Axwetɔ Jean Pierre la te wɛ fa. Woŋutɔ kpɔ nya do ke mía Togotɔ leke mi kpena tana le dze ɖo ɖoa. Mi be mi gba le dzi wo. Ɔ nam be wola nɔ vɔ̃ be ne yewo to kpatakli tɔkpo yewo vidéo ko tɔ bena ɖe enu ya nyɔ mi ɖo emea ke dukɔa be yewo ŋgba le di yewo nya gbɔ wa ne va gblẽ le ŋkɔ peut-être a wola gba be yewo ke gba wɔ nua be yewo mele di yewo wa eye yewo ke ƒo nu ƒua yewo gblẽ avɔnya na yewo ɖoa mi trɔna ɖe o le mi mi wɔ nɔ me mi da pa kaka ŋuti kɔ exɔ nye fe be mi gba nɔ kpe ta na leader o Togotɔ gbe be nya dɔkpɔla o enya kolo gblɔ wa nyabo dzi la wɔe parce que kafla mi dati ma gblẽ ya lo mía fofoa eke gba ɖo 40 ans mi kpɔ nɔviwo woyɔ si gege wɔe ee o si vɔe expérience qui vi ɖe ko la wa sam nye be wa tsɔ wa dzi be wo tsɔ hommage ɖe nɔnɔ yewo si mo tsɔ adzo le anyigba dzi alo ya ke mo ya xɔ yɔ be retraite politique wowɔ vodada lo vɔ leke mi le bi dzi do ɖo leke le gblɔ be mi gba le di homme politique ɖo wa ɖe nɔnɔme ke mi gblɔ ne le ɖe dagã mi gblɔ ne le nya doe dzia ŋutɔ nɔ kpɔ nya no le wa teƒe aɖe vɔa nya vee le no ŋgbadzo ƒo nuƒo tsɔ wɔa wobe soso goloso ye mimi zu dɔ tutu zu dɔ na wo kpɔa amegaxowo nyo le se miami ŋkɔ wa ŋutɔ no ya dzame no tsatsa nyuie tɔa biabia nyi be amegaxowo nyi miawo nyi ɖeviwo mi ŋɖo expérience o radio Avlete ŋɖo expérience wɔna manifestation blogueur ŋɖo expérience o mi ƒo dzakas woƒo mi wola mi ɖo mi se biabia nyi be miatɔ ko wɔna vɔa ku mia wola sɔ le data mia nɔ kpɔ mia wɔe loo alo wola va bɔ ɖe mia ŋuti ma biabia le miatsa dzumeviwo gbɔ be miawɔ nya doe loo alo miabɔ nu vi ɖe ko woatsɔ nya woafiɔ mia daka nya ke ŋgblɔ amegãwo nya ŋgblɔ nɔ egbea le gbɔ. Eh, Vovo Amos, onya Togolais le très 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 intelligent. Nya gbogbo ko gblɔm fifi wa. Le Togolais est très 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 intelligent. Et esprit libre non fifi be, l'expérience du Burkina. Ils ont travaillé un tas grand. Omu hiã la va gaglãgbe. Nya nye ŋutɔ mi ya fi ɖe gbea, je les ai défendus. Be communiqué ɖe ko passé wa piège béni, heureusement que eux tous ils l'ont évité. C'est ça. Piège béni. Be eux tous ils l'ont évité. Et nam le tono be, le Togolais est très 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 intelligent. Enyo, míazɔ do. Et nous les Togolais le gbea de. Va biabia ke mbia eme kɔa ne nye mbia nyora o ɖo droit alo ŋgba gblɔ bena va avulete dzi ŋɖe kuku ne ŋgblẽ baɖa ne analyse am sɔgbe wa gbe gbɔ nam fa. Oh, analyse ame kɔ. Donc, et réponse a un temps le non wa. Ekoe akpe. Bena de, enu etogotɔ le vɔna, ole ole lua na de. Me ɖe kpe ŋgba va no ŋkɔ na luta, noa va ple. C'est de ça que les Togolais ont peur. Et eux-mêmes, ils le savent. Parce que, mi xɔna sigasia game be peplea ega be nyakpo be nyina. Mais il y a aussi des pressions, des à côté. Et à un moment donné, ils faiblissent. Va fifia, les noix les doya, mais qu'est-ce qu'il y a la menace? Mais qu'est-ce qu'il y a proposé Gano? Mais qu'est-ce qu'il y a proposition? Quoi, et doit Messia Medi. Donc, ils peuvent vraiment aider cette lutte on ta grand. Ils n'ont pas besoin de s'afficher. Ils ont juste besoin d'activer leur installation que les régions. Juste ça. Enyo. Emeko, mi ma ble sugbɔ. Mi dzo mi dza ɖo nuwu. Mama Mat Amazon kalẽtɔ ɖeka va ɖo mía gbɔ edzɔ dzi nam ŋutɔ. E miame vea yi nyɔnua dodo na mi le miame wɔna mi vana edzɔ mi nya ko mi gblɔna ekpɛna sugbɔ. Nyɔnuwo ƒona ƒo le afi sugbɔ mi sena tsã lo. Tantie se tsã le Genève le fi ƒona ƒo nyuie ɖe ŋutɔ. Vɔa na be mi le kpɔ nyɔnuwo sugbɔ. Mama ko wɔ dɔ ne tsi afi kɔ le lɔ ame le o. Mama ko de wa be esprit patriotique be a miawɔ nu culturel. Ewɔ ke kpɔ nua ɖe avivafo ɖo le ame na me e enu culturel ŋuti kpo mianɔ yɔ wodzɔ 100 francs 200 mi alo mi kpɔ image mama. Mo kpɔe. Aha, nye ŋɖe na dzi o. Mia nu ke mi kpɔe mi gblɔna. Wodzɔ ga ɖo Togo be drapeau parce que mia nɔvi ya wɔ ne le afi ɖe. Vɔ eya woawoe ŋutsu asixɔ na wo. Asi le tɔ zo na wo. Esi gbegble kafla lo ke hã la nu va agbetɔ le nu le Togo be dzoɖo me quoi. Mianɔ wa eɖewo lo dzivi le kɔ le ma anyigba gbagba lo kotɔ alo enuwo sugbɔ kafla nɔvi fofo fɛ dzina yi te wɔ gblɔnyɔ sugbɔ nyigba va dzi ko nye ena nye nya te wɔna nu ke be wɔna nubu ŋtsa wɔna. Wa masɔ gbe na mama Mat ke ma va gbɔ we. Mama Mat eyɔ kpata mea ɖe. Enya ke le mia si miagblɔ na mianɔwo. Vɔvɔa ewu gã. Ne nyɔnuwo to le asime be yo nyisɔ ame ɖe va kpɔ bɔ amewo kpe ɖe mía ŋuti la bo dza xɔ abatsɔ le mía si la wo dza sɔ na amedzro la mi wɔ émission kpatakpa mi wɔ nu ko miawɔa. Nye gba se le wɔ me kɔkɛ o. Fi ke mi le o. Ne mi yɔ mi be ne le dzoa mi gblɔ nɛ. Ne mía nyakaka dɔwɔtɔ mi le tɔ be dzoa mi titia va miawɔ le nɔnɔme ɖe mea mi gbe mi ma se wa ne va kpã ke miatsɛ mi la bɔ nu do mia ke wo be rotsɔ la vɔ mi la wɔ na mi ke mama Mat leke nyɔnu la to ɖo wo be vɔ woyɔ vɔ akpa vɔ woŋlɔ be ablɔɖe be gamea no bla godzia ye woakpatɔ ɖoe lo ɖo gbe dzoa womate kpe wa dzi o ma mama Mat. Enua ŋutɔa ɖe esesẽ parce que normalement ke ɖeviwo to soa le míaƒe nukpɔkpɔ nua, egbea edua me la blu kekeake kudo eye woatɔwo woanɔwo, société civile wo, parti politique wo, ɖeviwo, edua me kekeŋ la ɖɔ nene nya pense be enuwo la yi ɖo wa. Ŋgba kpɔ gbɔdzɔ mi ƒo dzakasi ye. Dzakasa mea mi kpla le me. Nye me ŋkeke ko gbana ya pouvoir tsã be ya so préparer voa ne dukɔa préparer ɖe koe dukɔa préparer ɖe koe mama Mat. Nyateƒe matrɔ matrɔ ye. Enue nyi be esɔa esɔwetɔ mea mle to ne tse be. Groupe sugbɔ mea, ɖeviwo be nya ko le biɔa ye le nyi be ɖe nu ka yewo le wɔ sɔ, fi ka yewo le do go ɖo. Ça veut dire be yewo ya yewo wɔ yewo be premier pas vɔ. Yewo ɖe fiɔ vɔ be ɖe yewo sɔgbe la tsite la wɔ nu kewoe eye yewo tɔ, yewo fofowo, yewo be amegã xoxowo le gbedzi ye wole ƒo nu ƒoa, wole gblɔa yewo sɔgbe be yewo la tsite. Vɔa ɖe encadrement ke le na yewo. Fi ke nu ke yewo la wɔ, fi ke yewo la yi o. Ŋutonyawoa ne tse sɔ zã dome be ɖe ee mi ame ɖeke magbanɔ te kɔsiɖa ɖeka be ɖe woasɔ ƒo nu ƒo be leke nuwo ɖo la yi ɖo ma o. Normalement le míaƒe nukpɔkpɔ nua, ke nu yawo tɔ dzi wɔa stratégie wo kpata ɖo la nɔ inscrit ɖo afi ɖe. Ɖo la be en cas de solution ya ye mi la sɔ.